লংতরাই ঘি, রোজ খাবারে তোমাকে চাই। লংতরাই, লংতরাই, লংতরাই। তুমি আছো রান্নাঘরে, তাই সুগন্ধে ভরে। যা খুশি তেমনই খাই, তোমার জাদুর রান্নায়। থাকে শুধু লংতরাই, থাকে শুধু লংতরাই। কত কেজি রান্না হয়, মন তাই করছো জয়। ভালোবেসে বলছি তাই, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লংতরাই, চাই শুধু লংতরাই। লংতরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লংতরাই। শোনো শোনো ভোজন রসিক, শোনো মন দিয়া, ঝাঁঝের স্বাদে রান্না করো লংতরাই দিয়া। ইলিশ সর্ষে পোস্ত বাটা যেমন ইচ্ছে নাও, মালাই চিংড়ি মাংস কষা চেটে পুটে খাও। আহা চেটে পুটে খাও, আহা চেটে পুটে খাও। লংতরাই কাচ্চি ঘানির সর্ষে তেলে টেস্ট, যে খাবে সেই বলবে লংতরাই বেস্ট। লংতরাই সর্ষের তেল, ঝাঁঝে স্বাদে তোমাকে চাই। আহা লংতরাই বেস্ট, আহা লংতরাই বেস্ট। মশলা হাতে নয়, চামচে তুলুন। লংতরাই গুঁড়ো মশলার প্রতিটি 250 গ্রাম প্যাকেটের সাথে একটি চামচ ফ্রি। লংতরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। Pa ni sa re ga sa re pa ma ga. Swarnakamal জুয়েলার্স, আপনার চেয়ে আপন। একটু চেষ্টাতেই দুল লেগে যায় নববধূর কানে, একটু চেষ্টাতেই মানিয়ে নেওয়া যায় বিবাহিত জীবনে। নানা অনুভূতি জড়ানো বিয়ের গয়না। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স। पंख मिल जाते हैं ख्वाब वालों को, आड़े टेढ़े जिंदगी संवर ले, ऊंची ऊंची उड़ानें मुस्कानें, उस मीठे पल का भरोसा तू कर ले। जिंदगी में कुछ बनो, है techno. Techno College of Engineering, Agartala. স্বাদে ভরা ঘিয়ের সুবাস লংতরাই। কি ভালো খেতে! শুদ্ধ ঘিয়ের আবেশ ভরা লংতরাই। অপূর্ব সুগন্ধ। পুষ্টি ভরা ঘিয়ের খাবার, গাওয়া ঘি প্রিয় সবার, লংতরাই। একেই বলে বিশুদ্ধ ঘি। বিশুদ্ধ ঘি, নাম মনে রেখো লংতরাই। লংতরাই ঘি, রোজ খাবারে তোমাকে চাই। লংতরাই, লংতরাই, লংতরাই। তুমি আছো রান্নাঘরে, তাই সুগন্ধে ভরে। যা খুশি তেমনই খাই, তোমার জাদুর রান্নায়। থাকে শুধু লংতরাই, থাকে শুধু লংতরাই। কত কেজি রান্না হয়, মন তাই করছো জয়। ভালোবেসে বলছি তাই, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লংতরাই, চাই শুধু লংতরাই। লংতরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লংতরাই। पंख मिल जाते हैं ख्वाब वालों को, आड़े टेढ़े जिंदगी संवर ले, ऊंची ऊंची उड़ानें मुस्कानें, उस मीठे पल का भरोसा तू कर ले। जिंदगी में कुछ बनो, है techno. Techno College of Engineering, Agartala. স্বাদে ভরা ঘিয়ের সুবাস লং তরাই। কি ভালো খেতে! শুদ্ধ ঘিয়ের আবেশ ভরা লং তরাই। অপূর্ব সুগন্ধ। পুষ্টি ভরা ঘিয়ের খাবার, গাওয়া ঘি প্রিয় সবার, লং তরাই। একেই বলে বিশুদ্ধ ঘি। বিশুদ্ধ ঘি, নাম মনে রেখো, লং তরাই। লং তরাই ঘি, রোজ খাবারে তোমাকে চাই। লং তরাই, লং তরাই, লং তরাই। Khulumkha, ang Sunita Murasing. Norok jotono no lamsogo chini tabuksak jorani Kokborok koktwmao. Puilano phaidi nainai laiano tinini koktwma bokhorokrok. 47 vote manwi kwplai wngkha BJP, IPFT tei Tipra Mothani Rajya Sabhani candidate Rajiv Bhattacharjee. Bo bai badainai CPIM ni candidate Sudan Das mankha 40 vote. Vote lekhamung paimani yagulo Rajya Sabhani kwplai candidate Rajiv Bhattacharjee ni yago certificate yapharwi rwkha returning officers. Salchibrwi wngkha, tabuk bo naitugwi manya kho Jolaibari Koiphang Kayaram kamini Birmoni Tripura ni mangkwthwi. Birmoni Tripura ni mangkwthwino naitugwi tikhlai manani bagwi hasteni joto lukurokni chubachu sankha Khumulwng Press Club ni Secretary Ranjit Debbarma. Hatio phaimani lamao lamani pherwi thangwi 200 feet kuthugo kwlaiwi thangkha borok rwkanai khungsa Commander malkhung. Damnwi romwi chaitokmungni yagulo malkhungo kasajak khorokchi sago dukhu mannairokno kuthukni tisawi sakam nogo rohorkha fire service ni adongrok. Patimung srangsal phungo Kila thanani Darjeeling Thumbari amchaio. Kwrak salo Montri Animesh Debbarma ni twidulmung bai South Tripura hangkorni Sabrum bwkhaksini Dalbidal amchaio relief material bakha Tipra Mothani MLA rokni kaisa team. A salo bebagwi 500 family no bakjakha mairung, dal, thok, moso, soyabin tei dalbidal manwi khwnwi rok. College o thangmani lamao bike bai khe lahar patimungo kwlaiwi chokha khoroksa siklani langma, bini mung Anando Kumar Jamatia. Thwinai sikla Udaipur Netaji Subhas Mahavidyalaya College o poriwi tongo. Patimung srangsal diporo Bisramganj thanani Lunthaichora Eco Park bwskango. Haino hai Roman script ni sanmungo srangsalo Circuit House bwskango khadumani phunuk laikha TSF. Roman script ni sanmung Bidhan Sabha ni odhibeshon o tisajaknani bagwi srangsalo khorang tisa laikha TSF ni adongrok. Tabuk koktwma swkrubwi. 47 vote manwi kwplai wngkha BJP, IPFT tei Tipra Mothani Rajya Sabha ni candidate Rajiv Bhattacharjee. Bo bai badainai CPIM ni candidate Sudan Das mankha 40 vote. Vote lekhamung paimani yagulo Rajya Sabha ni kwplai candidate Rajiv Bhattacharjee ni yago certificate yapharwi rwkha returning officers. Sir, এদিকে। Swkango jora khajak tongmani hai khe kwrak salo khlaijakha Rajya Sabhani 166 hasteni achukthaio vote naharmung. A salo phungni damchuku jorani simi naharjakha vote. Rajya Sabhani 166 hasteni achukthaio khaknwi bwkhaktwi wnglaikha batailaimung. Khaksa phaising ruling party ni candidate Rajiv Bhattacharjee tei khaksa phaising opposition party ni candidate Sudan Das. A salo vote naharmani chengmani yagulo khoroksani yagulo khoroksa vote rwlaikha hasteni montri okra Doctor Manik Sahano khobwi Bidhan Sabhani ruling party tei opposition party ni joto MLA rok. Phiyaba vote rwnani thangliya Congress ni khoroktham MLA. Vote naharmung paimani yagulo paithago lekhajakha vote. Vote lekhamung paimani yagulo ruling party ni candidate Rajiv Bhattacharjee no kwplai hwnwi saklaikha returning officers. 417 vote manwi kwplai wngkha BJP, IPFT tei Tipra Mothani Rajya Sabhani candidate Rajiv Bhattacharjee. Bo bai batainai CPIM ni candidate Sudan Das mankha 40 vote. Vote lekhamung paimani yagulo Rajya Sabhani kwplai candidate Rajiv Bhattacharjee ni yago certificate yapharwi rwkha returning officers. আপনারা সবাই জানেন, আজকে ভোট সম্পন্ন হয়েছে, গণনা পর্ব শেষ হয়েছে। সেখানে total 57 out of 60 এখানে ভোট হয়। তার মধ্যে 47 আমি ভোট পেয়েছি। আমাদের ভারতীয় জনতা পার্টি, আইপিএফটি এবং তিপ্রা মথা দলের বিধায়করা আমাকে ভোট দিয়ে রাজ্যসভার সাংসদ নির্বাচিত করেছেন। আমি সকল বিধায়ক বিধায়িকাকে অসংখ্য ধন্যবাদ জানাচ্ছি। ধন্যবাদ জানাচ্ছি আমাদের পার্টির সমস্ত বিধায়ক বিধায়িকা, আইপিএফটির বিধায়ক এবং তিপ্রা মথার বিধায়ক বিধায়িকাদের আমি ধন্যবাদ জানাচ্ছি আমাকে ভোট দিয়ে নির্বাচিত করার জন্য। আর সর্বপরিসরে আমি ধন্যবাদ জানাচ্ছি আমাদের দেশের যশস্বী প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদীজি, আমাদের গৃহমন্ত্রী অমিত ভাই শাহজি, আমাদের রাষ্ট্রীয় সভাপতি আদরণীয় জেপি নাড্ডাজি, যে ওনারা আমার প্রতি আস্থা রেখেছেন, আমাকে বিশ্বাস করেছেন যে আরও বড় পরিসরে কাজ করার জন্য দায়িত্ব দিয়েছেন। আমি আশা করি ত্রিপুরাবাসীর কল্যাণে এবং এই ত্রিপুরা রাজ্যের উন্নয়নের জন্য সরকার যে কাজগুলি করছে এবং যেগুলি আরও ত্বরান্বিত, আরও দ্রুততার সঙ্গে যাতে কাজগুলি করা হয়, সেগুলি আমি প্রধানমন্ত্রী হোক আর এই পার্লামেন্টে তুলে সেই ত্রিপুরার এক ত্রিপুরা শ্রেষ্ঠ ত্রিপুরা গড়ার লক্ষ্যে আমারও একটা অংশীদারিত্ব থাকবে বলে আমি মনে করি। Nangmani borokno no candidate swnamkha BJP. Phainai salo hasteni hamkraini mari kuchugo kasanai hwnwi sakha Montri Ratan Lal Nath. যোগ্য ব্যক্তিকে ভোট দিয়েছি এবং আমাদের দলের কেন্দ্রীয় নেতৃবৃন্দ ওনাকে মনোনয়ন দিয়েছে। আমরা বিজেপি, তিপ্রা মথা, আইপিএফটি, আমরা ঐক্যবদ্ধভাবে ওনার পক্ষে ভোট প্রদান করছি এবং আগামী দিনে আমাদের যে, বিশেষ করে যে উন্নয়নের যেভাবে চলছে, এর গতি আরও বাড়বে, এটা আমার বিশ্বাস। তো আগামী দিনে একদিকে আমাদের লোকসভার প্রার্থীরা, লোকসভার এমপিরা রয়েছে, রাজ্যসভার প্রার্থীও এবার ওখানে যাবে এবং গিয়ে তিনজন মিলেই আমাদের কেন্দ্রীয় সরকার, রাজ্য সরকারের যে পরিকল্পনা, আমাদের যেমন দেশের প্রধানমন্ত্রী বলছে এক ভারত শ্রেষ্ঠ ভারত, আমরা বলছি এক ত্রিপুরা শ্রেষ্ঠ ত্রিপুরা। সুতরাং এটাকে সামনে রেখে আমরা যেন আত্মনির্ভর ত্রিপুরা, যেটা আমাদের 18 সালে আমাদের প্রতিজ্ঞা করেছিলাম, ত্রিপুরা নিজের পায়ে দাঁড়াবে, অন্যের মুখাপেক্ষী হয়ে থাকবে না, সেই জিনিসটা এবং দেশের প্রধানমন্ত্রী চাইছে আত্মনির্ভর, সেদিকে আমরা এগোচ্ছি। এবং আমাদের মূল উদ্দেশ্য ঘরে ঘরে রোজগার। একদিকে পরিকাঠামো উন্নয়ন হবে, সাথে সাথে ঘরে ঘরে রোজগার। এই ঘরে ঘরে রোজগারের বিষয় নিয়েই আমরা আগামী দিনে যে দিশা নিয়ে আমরা এগোবো, সেই দিশা বাস্তবায়িত হবে, এটা আমার বিশ্বাস। এবং রাজীববাবু সবাইকে নিয়ে চলতে পারে, এটা প্রমাণিত হয়েছে। আপনারা দেখেছেন লোকসভার ভোটে উনি প্রেসিডেন্টশিপ ছিলেন এবং ওনার প্রেসিডেন্টশিপে আমরা দুটো লোকসভা নির্বাচন, আমরা দুটো আসনে আমরা বিপুল ভোটের ব্যবধানে আমরা জিতেছি। তৎসঙ্গে পঞ্চায়েত, তৃতীয় স্তর পঞ্চায়েত নির্বাচনও আমরা দারুণ রেজাল্ট করেছি। তো এবং ডেমোক্রেটিক সিস্টেমে আমরা চলি। আমাদের বিজেপির যে মূল উদ্দেশ্য, এটা ভোট মানে ভোটে জেতা, হার জিত ম্যাটার নয়। বর্তমান যে সমাজ ব্যবস্থা, বর্তমানে যে সমাজ ব্যবস্থা, সেটাকে পরিবর্তন করাই আমাদের, অর্থাৎ অন্তিম ব্যক্তির ডেভেলপমেন্ট, এই জিনিসকে নিয়ে আমরা এগোতে চাই। আশা করি এটা হবে। আজকে সুদীপ রায় বর্মন একটি সাংবাদিক সম্মেলন করেছেন। তিনি বলছেন যে রাজ্যে যে পঞ্চায়েত নির্বাচনে অবাধ ভোট হয়নি, বিভিন্ন জায়গায় সন্ত্রাস হয়েছে এবং তার জন্য তারা আজকে রাজ্যসভার ভোটে আসেননি, ভোট দেননি, সেটা বার্তা দেওয়ার জন্য। ওদেরকে, ওরা পঞ্চায়েত নিয়ে তো আলোচনা করবে অ্যাসেম্বলি, সেখানে আমরা উত্তর দিয়ে দেব যে ওরা যে ঘটনা করেছে, আমি এখন বলবো না, সরকারি কাগজপত্র দেখিয়ে বলবো যে আসলে বর্তমান সরকারকে হেয় প্রতিপন্ন করার জন্য এবং ভারতীয় জনতা পার্টিকে হেয় প্রতিপন্ন করার জন্য, রাজ্যের মানুষকে বিভ্রান্ত করার জন্য যারা যে চক্র কাজ করেছে, সেটা আমার সরকারি তথ্য টথ্য আমার কাছে রয়েছে। তারা যদি অ্যাসেম্বলিতে আনে, সেখানে আমি এর উত্তর আমাদের দলের থেকে দেবে। এটা আমরা ওয়েট করুন। আমি আগের থেকেই আমাদের যে প্ল্যানিং, যেহেতু অ্যাসেম্বলি সেশন চলছে, প্ল্যানিংটা আগে থেকে অপোজিশনকে বলতে নেই। সুতরাং সেখানে যারা যদি এসব আলোচনা করে, তারা এর উত্তর পেয়ে যাবে। Yang tei khaksa phasing Congress ni khoroktham MLA vote rwnani thangyani bagwi CPIM ni khoroksa MLA ni simi no vote mankha Sudan Das. 47 vote manwi BJP, IPFT tei Tipra Motha ni Rajya Sabha ni candidate Rajiv Bhattacharjee no kwplai hwnwi saklai kheno khum yapharwi bono kha kaham yapharlaikha BJP ni kubun MLA tei BJP ni haste adongrok. Rajakhor Agulini simi Omini kokthum, Chini Khorang. Salchibrwi wngkha tabuk bo naitugwi manyakho Jolaibari Kuaiphang Kayaram kamini Birmoni Tripura ni mangkwthwi. Birmoni Tripura ni mangkwthwino naitugwi tikhlai manani bagwi hasteni joto lukurokni chubachu sankha Khumulwng Press Club ni Secretary Ranjit Debbarma. Tang salni simi Birmoni Tripura ni mangkwthwino naitugwi tikhlainani bagwi rescue ni samungo ongkhorlaimani Khumulwng Press ni chaitokmung bai Korbuk Press Club ni koktwma thumnairok. Tang salni simi srang sal jora, saltham romwi kwakmani ha khurwi naitokmani yagulo bo manyakho Birmoni Tripura ni mangkwthwi. Kwrak salo Birmoni Tripura ni mangkwthwino naitok thani Korbuk Press Club ni koktwma thumnairokno chubachu khlainani bagwi Kuaiphangni Kayaram kamio thangwi sogwikha Khumulwng Press Club ni kaisa team. Chwng tabuk Agartala ni simi phaiwi puila Udaipur cross khaikha. Aboni yagulo paithago bo tamo dangsu Kuaiphang Bazar. Kuaiphang Bazar laiwi thik je kami o thangnani, Birmoni Tripura bini mangkwthwi no naituknani bagwi Khumulwng Press Club tei chwng Korbuk Press Club song chaitokmani. Nainai yango Kuaiphang ni road oroni simi no point. Yango thik chwng o chomni o phai sokpaijak, oro amchaini borok rok mui kwthwng phalai tongo. Chwng oro gari khungsa o Khumulwng Press Club ni adong rok phai sokpaikha naidi. Gari jeswk thang mansak chwng, gari bai thang mansak chwng thangnai. Ego thik obo chomni, Kuaiphang chomni. Yango hwnkha khe borokni, obo hwnkha khe main road. Yango hwnkha khe borokni kami kagwi thangmani tei kaisa lama. O lama jeswk chwng gari bai thang mansak thangnai, er pore hwnkha khe gari thang manliya ni pore hwnkha khe yakung bai himwi, kamini lama himwi, borokni huk lama phasing chwng thangnai. Takhuk Birmoni Tripura lai thangnai saltamni thakplaiya watwi o twi lommani yagulo a romnani thangwi boro ha phobjagwi bini mang tabuk bo ha bisingo tongkho. Aboni bagwi tini bai khe 13 din wngkha, 13 din ni yagulo phano tabuk bini mang kwthwino naitugwi manya kho. Naidi administrative ni borok rok thanglai tongkhana maybe. Jwraini SDM ni, oroni Korbuk SDM ni bororok aro thang sogwijak, SDRF ni bororok, NDRF ni bororok bo. Chwng tabuk twrwk twrwk bwskango thanglainai phaidi. Aro sathai kwlaio, lai thangnai 20 August salmario nok ganani twisa kinaro watanani thangwi hathai kuwagwi ha phobjakmani Julaibari block ni Koiphang Kayaram kamini 65 umorni Birmoni Tripura. Phiyaba patimungni sal chinwini yagulo phano bini mang kwthwino naitugwi tikhlaijakya kho kamini lukurok. Kwthang tongsini bwsai Birmoni Tripurani bekreng kongsa eba yasi kongsa phano nailengnai hinwi swmai tangjak Birmoni Tripurani bihik Odini Tripura tei bini nokni borokrok. Kamini borokrok salnwi saltham romwi ha khorwi Birmoni Tripurani mang kwthwino naitoknani chaitokmani, phiyaba belaino ha kwbang wngmani bagwi bini mang kwthwino naitugwi tikhlai manliya kami amchaini lukurok. Paithago Birmoni Tripurani mang kwthwino naitugwi tikhlainani bagwi uansukmung naharkha Khumulwng Press Club ni saktharmung bai Korbuk Press Club ni koktwma thumnairok. Swkango saklaijak tongmani haikhe tangsal phungni simi rescue ni samung chengmani Korbuk Press Club ni koktwma thumnairok. Abo haikheno Birmoni Tripurani mang kwthwino naitok thani Korbuk Press Club ni koktwma thumnairokno chubachu khlainani bagwi kwrak salo Koiphangni Kayaram kamio thangwi sogwikha Khumulwng Press Club ni kaisa team. Kayaram kamio sogwimani yagulo tei lama hamya wngmani bagwi kamio malkhung kwlangwi lama himwi Birmoni Tripurani nok phaising lam rwlaikha Khumulwng Press Club ni adongrok. Chwng tabuk Koiphangni Kayaram parao phai sok paikha naidi, chini malkhung eba gari tei thang, oroni simi thang manliya, thik o lama. Norok yang nugwi mankha na ani yagra phasingo gari kaisa kuphur bwskango tongo, baksa gari yango tongo Korbuk Press Club ni adongrokni. Oroni simi khe chwng chini bag rok, chini manwi rok, juta rok khugwi, chini long pant rok khugwi, oroni simi chwng himwi thanglainai. Nai naidi borokni kami je takhuk Birmoni bo a romnani thangwi ha phobjakmani. Tini bai khe 13 din wngkha, tabukbo bini mangno naitugwi manlaiya kho. Oro chwng koktwma mankha, Korbuk Press Club ni logi logi tongo oro Korbuk SDM ni SDRF team, NDRF team, tai TSR ni jawan rok. Tabukbo rescue choliwi tongo, haiphano tabukbo je Birmoni Tripurani mang kwthwi manmani koktwma kwrwi. Ta koita tamkha? Duita. Duita. Thik diporni duita, chwng oroni simi himwi lam rwlainai, nai naidi, chini manwi rok yango. Tam para kwlai bo? Kayaram para. Bwswk poribar tong norok? Ang bo sami abri, ang admin borok ya. Oro borok ya. Phobjaknaini bumung tamo saijaman? Biromni. Biromni. Boyos wngkha na bwswk? Boyos wngjak. 50, 55 bosor. 50, 60, 80 rok kajak. Ayang ki bini nok da tong na? Tongo, nok tongo. Ayang bini nok tongo. Bo aro ki yang para kwchar tongya diba? Tongya, ayang sa tongo. Nok gana o phobjak kata. Bahai khe sai mankha khe da nukha? Bini bang kanda go ha kakhai ha singjak ya bo. Man ya phle. Bo phobjakmani khe da nukha? Nukya phle. Bini bihik, bini logi song. Bini bihik khe nugo pho. Bini bihik sama go. Norok parani borok no naitugwi kha waisa phano. Naitugjago bai chwng ba naitug paijago bai ni bai tha biri sla rok birok rok khe thusuk nai paijak. Harok khulwi janai khe. Khumui ya bono nai u. Khulung uisa uisa tongo khulung. Pura kung no ha ka khai ni sijamuni bono lai. Tabuk sab sab phaikha, police phaikha na? Police phai thangna darkar rok phai thangna hwnle. SDM ni borok phaikha? Phaijak pho. NDRF ni borok phaikha? Phaijak pho. Phai thangjak pho. Nong oro khe tei harok kwagwi kuno khoti rok dangkha? Khoti lai wngya bo keha wngkha phe khoti. Ha kwagwi. Ha kwagwi thang paijak, bang rok bai thang paijak. Koi din kakhna? To khale ei sapta kajak. Dui, tin sapta 12 din kakha ble. 12-13 din. 12-13 din ni Mongolbar. Bini bwsarok da tong? Kwrwi. Bwsa bo banjima, banji. Borokni parani simi obono ayango thangmani lama. Malkhung thangwi mayani bagwi himlaiwi tam kiphil kacha. Chini Khumulwng Press Club ni president, naidi, thalik bwtang twijak. Tai bwswk hachal ko? Chalkhok. Chalkhok. Himwi mang ma thangnai na? Aste khe ma thangnai phai. Bini nok kha ayango no da? Bini nok thaiga. Oh, ayang tai bwswk nok tong? Nok ipha lama kana kana tongo. Oh. Thang kunui tongo. Bai khe sai mankha je Birmoni Tripura phobjakmani ha? Bwkhlai abo ha phukjakmani khlai ang to bono bwsai sai khna rwjak. Tau sarna, kotorna sai khna rwjak bwle. Abo bo soitani somoi derga, abo banaini thangmani. Banaini thangmani derga, Mongolbar din ya de. Mongolbar din ga banaini thanggo bo. Banaini thangmani se bo jal khungha, gojal khungha, abo brajak. Abo brai kwlangwi bihikno khe mai songdi hinwi sai kwlangwi. Bihi bo thang nukhoi thangha. Bo nukhoi thangmani dara se, abo bo buphang tanani hinkhe bandar go buphang kaigwi ana rwnani bagwi. Buphang kai ana rwnani bagwi se buphang tanani thangmani. Tei kiphiliya nogo? He? Tei nok philiya? Tei philiya. Akhe o hapung kwchar derga buphang tanani thangkhe ba, hapung kwchar derga kwlai khe waisa ha wa kuphur khlai udis manya chwrai hinphano phaimiya bono. Bolai bolai bura ya kho. Parani borok naitok laikha na? Koi din naitok laikha? Naitok laikha. Ang khai aidro he ani bagan bo he abo hawa bo kwlaijak phlai. Hawa kokhlaijak ani bo, abo bagan. Lobar bagan. Abo ani bagan hawa rok de kokhlai hin thangnai bini se. Abo ani khlai kwmwi kwlaigo. Ani bani bwphayungni abo jamri. Bo ani kwmwi kwlaigo. Ebo khlai bo ang thangnai bini se nwng kwmwi kwmalaha. Kwrwi kha, ani sakle ang watwi bukhurjagwi. Bwsarok kwrwi nya? Bwsa kwrwi. Borok simi no khoroknwi tongo? Watwi bukhurjagwi para phaigwi, ubono, ubono, ubono sagwi thangwi nailai mini se. Maliya? Maliya, oro hinsa maliya. Ani palok thangbai soka, ang yango kamini borok bai kok sai tong sini. Chwng bo haino long pant rok khulogwi, lama hamyani bagwi half pant bai kheno tak bwskang phasing thanglai tongo. Naidi, bwskang borok sogwi kha. Ang phat phat dobwi thangwi borokno swlabwi yan tabuk. Yango bike tubna phan tubui manya. Naidi lama bwswk hamya. Obo lama kwtal kwtal SDM ni bororok eba administrative ni bororok phainani bagwi tei kisa lama hokjak kana, yang rogo tamjak rok kwtal khe. Baksa jaga khe lama kuakjak watwi phaimani bagwi. Belaino doui himwi tongo ang ani palrokno swlapnani bagwi. Chwng tini Khumulwng Press Club ni executive, Korbuk Press Club song miyani simi takhuk Birmoni Tripura ni mang kwthwino recovery khainani bagwi rescue samung chengkha SDM office ni NDRF team rok bai, TSR rokni jawan rokbo tongo. Chwng aro join khainani bagwi bwskang tini phailaikha. Chwng khnakha 1-1.5 kilometer himnani nango hwnwi, bwswk jora twi himna nang tabuk chwrwk chwrwk thanglai tongo ta. Joto jaga se ha kuakjak na yango. Hiko naidi. Joto jaga ni chikon chikon hatai kuakjak. Tangwi abo joto jaga no aswk ha, hani hatai kuak rok kuakmani kwlai khna. Ha norom mani bagwi jana Bangla rok da phai. Ani mote khe o ha kosom thogwi o norom khe ai kakhai thangkha ta je ma ha kuagwi. Waisa tola o ongkhoro, waisa saka o kasa o khe chwng thanglai tongo. Oro bo naidi tei kisa bwswk tei kotorma khe ha kuagwi thangkha, lama khaksa se tongrok sio naidi. Bwswk chal khosang ang tabukbo saimaya kho. Thanglaina tongo, thanglaina tongo. 1 kilometer ni sai kwbang to himkha. Oro bo haino hai naidi. Bwswk kotorma khe oro twi phaijak. That means hatai kwcharni twi yorwi obo ha, yangni ha belai noromni bagwi kakhlai bai khna. Joto jaga se kakhlaijak naidi oro bo. Lama lumu se kwrwi kha belai sakor. Khaksa oro bo haino hatai kuakjak. Haino hai tola ongkhorlai tonglaikha chwng. Naidi yango bo kotorma hatai kuak khlaijak. Yango bo haino hai. Lama himtwtwi video khaikha hwnkhe kisa disturb wngo hwnwi continue recording norokno phunugwi manglakha. Kwcharo je nangmani point point jaga rogo simi ang bathak bathagwi video recording khai tong haino hai belai hacham kuchukma. Chini logi bo chini personal bag tongmani bagwi belai khe chwng lenglaijak. Belai lengmani bagwi kok sanani kisa problem wngkha. Hani bagwi ang kok saya phano video jeswk mansa continue khai norokno phunugwi tonganw. Naidi chini lama. Hi bwskango kokai mokai khe thangsoikha. Yang bwskangni lama. Nwng bo tanwi kiphilmani na? Tanwi kiphilmani dara. Tini simi dak tanmani na? Oh, tini simi tanmani. Parani borok? Oh, parani borok ba. Sidi sini bono phobjaknai no? Bo jaga, pho jaga, chwng bono saimaliya. Tob sini na parani borok ba? Parani borok ba. Para kaisa no? Chwng kaisa no borok tai chwng kwbai phang tongo ta. Oko TRPC colony o tongo. Bwswk poribar tong yang? Yango tongna bole 20-30 poribar. Maya khuna takbo? Ota phano kono maya kho dara. Thik ache, thik ache. Leng twi twi phano. O ma go, bwskango teibo hatai rok kuwagwi thangkha da hwnai, na kwlwgwi thangkha da hwnai, belai kirima singsa bwskangni mangpili. Biyang twi thani ang lama phalmaliya, horo nok tongo naidi. Bini nok kuwaktwi kuwaktwi. Bwskango tei kisa ang mangpili phunukgano naidi, zoom khlaiwi. Bwswk khe ha tolao kwlwgwi thangkha naidi. Ani pal rok yang thangkha na, ang yang agok siwani tak twrwk twrwk. Himnaite himnaite chwng last obdi phai sok pai kha takhuk Birmoni Tripura ni nogo ang phunukgano. Thik yang hani yagra phasing obo hwnkha khe je ha phobjaknai takhuk Birmoni Tripura ni nok. Thik yango phasingo kuwakmani jaga rok nugwi mankha na ang camera. Nainaidi yang bo kwbangma kuwakjak. Yang twi ongkhorwi chwng swrapsa lenglawi je spot phasing thanglainai. Korbuk Press Club ni adongrok tongmani camp o sogwi mani yagulo swrapsa lenglaiwi haino hai kamini borokrok bai baksa ha kuwagwi phobjakmani thai phaising lam rwlaikha Khumulwng Press Club tei Korbuk Press Club ni koktwma thumnairok. Yang twi ja? Yang khe twi sibla he. Twi ma kaphiknai? Mane twi nangyawi tai lama kwrwini thangnani? Twi ma nangnai na. Obo khe bini pukhri da kwlai, obo nok malikni, bike? Obo. Mane bodo. Jal tubuwi phaio ta oro, jal kudal tei da tongo do, bono oro kaitham item tongo do. Hwnkhe kudal bai jal khe oro berajak mankha. Boro? Aro ban saka, ban yaphango. Jal bai? Da, jal bai kudal. Da missing. Oh. Da missing bolte chwng tam sonde khlaikha bo wa ta thangkha. Twi yaphang bai to wa nangnai. Yang yang kak khlainani bagwi. Hwnkhe a jorao no bo ayang di thangkha. Ayang kisa subida tongo do, ui ko ayang chwng landslide wngna hwnwi bwrwi kasubak tongo aro. Bui thang thangna hwnwi. Ayang twi nongsi bujo thanglaio hwnkhe. Naina bagwi. Abo age se borok thang lama rok tongna, aro wakung. O lama kwtal khe se ma swnam kata na. Tai lama kwrwi yango. Twi kinar kinar abo lama kwtal khe kamini bororok eba press club ni bororok swnammani lama kwtal. Thangphuru to thangano kiphil phuru bai khe o mura no kasanai saimaliya ta. Drain kisa khurtwi kudal tubujak. Oi. Rohdi, rohdi. Rohdi, wireless. Saka o je nuhumani abo hwnkha khe bini nok, abo khe bini phiyokmani jaga, pukhri pan hwnwi mano, lungo kwcharo. Watwi phai twi lomwi bini pukhri no bo twi laimani katirana hwnwi thik o jaga o jal chaknani hwnwi. Ikoro naidi jal bo kaisa kwlaijak. Wngkhana bo wa tanani thangwi yang khaching thangkhana. Gayang thangwi bo ha phobjakmani kok ta. O tangor dwkhwi khajak. Obo khe bui yang thang thang ble, khe yang hal norok pakhan tong kho. Khe bui thang tei hini ar kasui rwmani kok ta. Tabuk yango harwak dana ha norom. Ha norom tong kho tak phano. Hwnkhe public thang thang ble naiwi bai khe thwikha. Thangna mano chwng tabuk? Kisa careful khe thangdi. Naiganai. Bwswk twi yang risk. Phaidam ayang thangna mano? Ayang tola tei thang mano chwng. Mo just kuagwi thangma se. Tola pathor se. Mo just kuagwi thangma hwnkhe bo orono kwchai tong khuruma kok se. Kwrago ya bo noromono kwchak kha hai se. Bo oro swngnai oro oro. Orono orono. Bwswk uanama singcha naidi. Hoito ayang phasing kuagwi thang bro bo khaprum kana yang phasing bo oro kwlai kha. Bwswk kotorma chwng o ayang tola o thangnai tisa tola o. Bwswk kotorma hatai kuagwi phaikha iko yang ni simi. Bwswk kuchuk obo naidi. Thejak ma hing thangkha ta. Thejak thangkha. Thejak ma hing thangkha twi ta. Mane chini Tripura kok bai khe morang hwnwi ta. Belai hakor kuthuk no hwnkhe morang hwnwi ta. Hwnkhe o twi bai o twi ni level mane sak kusuni kusuni ta. Pura sei, pura botok sei, pura best view. Naidi yang, ani yang bwskang phasingo nugwi mankha norok. Belai khe kirima singcha, ani background o norok bwswk jati nugwi mano ang siya. Chwng jotono nailai tongo tabuk. Khumulwng Press Club ni phainai rok. Naidi. Tola o belai kuthuk bwswk foot saimaya. Ayang tola o chwng thangnai. O jaga o no takhuk Birmoni Tripura phobjagwi tongwi mano hwnwi kamini borok khaklai tonglaio. Chwng ayang tola phasing thangwi ayang ni mangpili bo phunuknai norok nai tongdi. Parani borok rok hatanai rok phai tongo tabuk. Bo Bangla phaimani hai khe ma tong khana, kwlaina phuru. Obo kok phaikhe paikha. Twi si yorwi tong khubla bo. Obo kuak manta jephur phano. Chini yakung khali jotono. Kamchwlwi rok long pant rok khulok lai chwng yang bisingo hablai kha tabuk. Naidi lama dongor beser twi. Ayang o sogwinani bagwi. Haching sakani simi je mangpili phunukmani. A tola kuthugo chwng thangwi tongo. Belai risk ni samung. Phiya phaikha phaikha chwng abono naithanani bagwi. Eba bini mang kwthwino naituknairokno chubachu khaina bagwi chwng tolao thangwi tongo. Lama belai hamya. Hai, dangsu. Twrwk twrwk phai dangsu. Juta kaija mano ba nwng? Oh my God. Obo norom, ha norom ya da bo. Chwng tolao phai sok bai khe naidi. Ani ulkukni mangpili. Bwswk kirima singcha, bwswk kuchuk. O tolao phano tongwi mano takhuk Birmonini mangpili hwnwi kamini lukurok khaklai tongo. Yang guri phunukgano. Obo twi hinkhe chwng phaimani lama. Yang phai tek chwng bwskang phasing thangnai. Naidi bwswk kirima singsa mangpili. Bwskango press club ni colleague rok chini thanglaikha. Chwng yang twi mangna thangnai. O samai. Bapre, tem hwnwi nungya samai no tongphai godal bazar khe malai phai. Patimungno twi Korbuk Press Club ni President Choba Tripura tei kamini lukurok tamo sakha, khwnawi nailaiano phaidi tabuk. Obo khe bini bihik je samani kokno rwgwi, kamini borokno samani rwgwi, orono boni mang kwthwi tongo. Hoitoba confirm ya, confirm ya, chwng 100% bo rwi manya. Tongkha hwnkhe ba yang tola phaising, tolao switch gate tongo, aro rok pho mang kwthwi mankhamu. Hwnkhe kosogwi thangkhe? Kosogwi tumuno thangkha hwnkhe. Hwnkhe tumuno kosokliya. Chini Tiprasarok to muiya phaichao, bolongni muikhwtwng thaikhwtwng kwbang kukno phalo. Watwi thangbai mani yagulo chwng sai mano kwbangmano muikhwtwng thaikhwtwng kholjaknani bagwi o twi twi kwbangma borok thangkha. Khe bahai mwnamrok mankha mung le. Khe ba? Tabuk phano kwthwi thwimani amtwi kuno bahai mwnamrok maya kho? Maya kho, mane kwthwi bahairok chwng manya kho. Mane chwng manya phano oroni local borok no mankha, hwnkhe to information wngkhamu, update wngkhamu, chwng sai manbai khamu. Kwthwi bahai manya mane tamo bo, er mane kunu kaisa jagao hakorok phobjak tongkhana. Hwnkhe specially nai naimani o hathai simi se tongwi tongo. Obo kwcham age twiyari hai ta obotwi twi. Obo khe yang twi se twi phaio na age? Age obotwi phaio. Hwnkhe tabuk tamo khe obo bang wngmani lo thejakma hai hwnkhe yang nartwi phaikha twi. Obo twi landslide hai wngmani hai wngwi obo kwphwngmani yagulo se 50 meters hai hakchal obotwi khe twi kurugwi tabuk phaimani kok hwnkhe. Hai de ba? Hwnkhe so chini puila chini chaitokmung obono no swkang bukhogwi nai naigrano. Bwswk man manya nai naigrano tamoni sasinai. Bukhogwi nai naigranai bwswk jora phan tong sak jora. Nini bo bahai eko tong je manano da mana man glak? Do, obo belai kwrak nwng question khlai khibi kha actually. Obo actually tamoni sasinai. Mane nini bwkhao bahai mane bihik je samani kokno rwgwi tongmano nai naikha hwnkhe bo orono. Taisano sakha, bihikni kokno rwgwi naikha hwnkhe orono. Hwnkhe tumi hwnkhe to kwthwi mankhamung bwle, obotwi hai ta uansukmung. Hwnkhe bihikni kokno rwgwino kami amchaini borokrokni kokno rwgwino confident obono wngkhana hwnwi hwnkhe uansukmani kok ta. Orono wngkhana hwnwi. Kamini borok borok hwnwi tabuk omo je khulaimani, je bo salni simi oro phaiwi chengjakha. Tini bai khe to chwng tini bai salnwi hai kadrop. Je thwimani, je gotona wngmani khe koi tarikh o abo gotona? Obo 20 of September, August. August, 20 of August ni simi patimung patimani, tini bai hinkhe abo 13 days, 14 days kawi tongkha ta, tini bai khe 14 days in total, hati barnai. Haiphano je sondeho khaima korono, kono twi kwchwngmani bo chwng kono, chwng bai 20 tarikh no bo gothona wngo, 20 tarikh 6tani somoi no wngnai, je mo kuwak phini, kuwak phai phini hai khlai, erpore bihik thangwi saikha chwngno, e hai hai obostha. Hingkhe chwng aphuru no saimani logi logi da phaikha bahai. Chwng soi sat jona phaijak. Soi jona, soi sat jona pa, aphuru watwi no watwi. Watwi tongma bising twi no. Chwng bai so kirigwi okharak ya, mose kuwak jang khe bo chwng bai kiri okharak ya, ar je kuwak no. Chwng bai kiri okharak ya khe bini time dina budbar, 21 tarikh. Chwng parani borok joto khlai kha, okha khe chwng omtwi no okha khe. Pura twi rok de kuchuk thangnai, ekdom pura tola digi thangnai kha. Kono kwrwi. Kwrwi, kwrwi. Kono bahai rok maya. Bahai rok maya. Hingkhe tabuk je Korbukni press club, press club rok bo phaikha. Phaikhe oro bo chwngno, bono chwngno, chwngbo kisa parani borok wngwi tini para khungthamni borok phaijak. Srikanto parani, TRPC colony ni, hingkhe Kuwaiphangni tin charta para mili phaijak. Chwng khwnabo phaina abar, chwng Kairam ni bo tongo, ang khe Kairam parani. Hingkhe norok khe manya sak, manya sak, chesta khainai. Bini abo to bahan to tongla khana. Bekereng khungsa phano chwng mande mane hwnkhe chwng bono nainani hwnkhe chwng. Oke, nwng khe bahai khe uansuk sombhob da no rutugwi tikhlai mano aswk je hapung kotorma kuwak kha. Obo to 100-150 foot hapung tolao chwng yango phaikha, erpore aswk bwswk kuchugo. Tobo je pharima tei nailaisini chwng tongo hapni. Jete maya khe tamo khaisinai ba. Chwng chini pharimani bisingtwi chwng saitok sinai nainani. Hingkhe oro je kamini borok rok to khlaino tongo. Khlaino tongo. Hapangni bwkhak tei mungsa se kebo phai de nai phaikha je obono initiative de nahakha. Phainai phaijakya kho. Phaida bo phaigo thango, phaigo thango. Bo oro ni, oro tong khe sini naikhlainai, oro kono bo phainai phaiya kho. Oro naina bo kono mungsa phaiya, omo modino khainai, omo modino khainai, kono chwngno chubachu bo rwya, hwnkhe chwngno kono jukti bo rwya. Abo hai kheno ha phobjakmani thaio thangwi sogwimani yagulo Khumulwng Press Club ni President Ongsumoi Debbarma tamo sakha, khwnawi nailaino phaidi tabuk. Omo belai kharima singjak kok je khoroksa bo bini banni twi kasuna hwnwi phainai, watana hwnwi thangphuru, omo hai khe aboni. Oro phai je nukphaikha, amo mokol bai nukmani tei camera nukmani bai mar kheno pura difference tongo. Norok camera o jeti nukmani, aboni se teibo kirima singsa soi soi phai nukphaikha hwnkhe. Je poristiti phai nukphaikha amo, possible bo hwnani ya, impossible bo hwnani ya. Omo daily 100 jon jodi borok labour thepa phano, daily 100 jon labour thepa phano omo 20 din, 22 din, 30 din phano omo kunu saimaya kho tabuk. Hwnkhe bini mangpili to orono phobjak hinwi chwng jotono kha khai tongo. Haiphano tabuk khe Korbuk Press Club ni chaitokmung bai tabuk para ni, para kainwi ni borok rok oro phai jotono chubalai tongo. Hwnkhe phiyaba tabuk swk jora administration ni solid help tabuk phano maya. Aboni bisingo sanani muchungo je chini Tripura state ni jara leader, jara politicians, jara political parties de bini themrang rok, borokni samung sudu political eba election phuru simi kaham kaham kok sawi nai, borokno kaham kaham muchungma phunugwi nai simi abnani ya. Omo hai jwngjal somoi rogo borok akugwi phaina nang. Omo hai somoi rogo jodi akugya hwnkhe hi nini o je area ni borok rok bahaino nono pura trust harinai. Hingkha hwnkhe je bebak ekta condition wngwi tongkha omo, tabuk ni to actually pura flood situation wngjak whole Tripura o no. Hwnkhe je administration bai je Korbuk Press Club salaimani koktwi bo haino haino jehetu whole of Tripura se mohai flood situation, hwnkhe tabuk to aste aste relief camp rok bahaino pura yakarwi borok thangma arombo khaibaikha. Hwnkhe kha khaio je ultimately pura administration ni theke pura solid step nahajak thung. Hwnkhe aboni ul swkang bahaino je political leaders, je susu political leaders simi tamba, social organizations tongo, cultural organizations tongo, nini cultural organization samung tamo, nini bahai khe culture no mwthangnani, nini bahai khe social organization samung tamo, nini bahai khe society no kaham hasing naharnani. Hwnkhe omo hai somoyo norok jodi bwskango jora akui phaiya hwnkhe, omo belai no chaya khlainai, omo joto, omo belai no hamya sijaknai. Omo kaisa kaham sujok plus special family ni bagwi bahaino belai no hamnai je o family ni borok oro just maknwi sujok bihik bwsai tonglaimani bwrwichwk bura wngkha. Bihik saimankha je bwsai tai tonglakha, ba bwsai tai kwrwikha. Haiphano bihikni muchungmung yasi kaisa phano nukthung, bekereng phano nukthung, o belai khairokma singsa. Bihik bai kok salai phuru bahaino saimankha, bo tamo sanai saya, bo nijin saimaya. Yang tei khaksa phaising Birmoni Tripura ni mang kwthwino naitugwi tikhlai manani bagwi hasteni joto lukurokni chubachu sankha Khumulwng Press Club ni Secretary Ranjit Debbarma. Actually naidi, chwng to tabuk chwrai kho hinwi mano, ani gana o kamini borok kwbangma tongo, borokni amchaini borok tongo. Borok teibo kaham khe saimano bono je patimungno. Ang je saimamani, ang je feeling khaimani khe obono. Ani nokni aming khoroksa, swi khoroksa, tok masa kwmamano phano se chwng. Mane maya sak sapung, diporsa, ekdin, duidin naitugo. Borok kwthang khoroksa kwmai thangmani. Tini bai hwnkha khe 13 din, 14 din wngkha. Tabukbo bini mang kwthwi to mannani abo hai kuno koktwma kwrwi kho. Nugwi mankha na chwng aboni bagwi phai sok paijak. Bini bihik simi ya, bini takhuk bukhuk tongnairok. Thwikha to jotono saimano ha phobjak ang kha aswk hatai kotorma thwisinai no. Phiyaba bwsaini mwkhang eba bwsaini bekereng kongsa phano thwiya tongsani nuklangnai, nailangnai. Abo hai je swmai tangmani, a kok thaisa baino chwng tini oro phai sok paimani. Ba tini Korbuk Press Club song, Khumulwng Press Club song chwng nok huk yakarwi oro phai sok painani. Je bobo hai condition o bwsaini yasi kongsa, bwsaini bekereng kongsa nailangya sak ang thwiya. Naidi, o je flood ni time o Tripura o 30 ni sai kwbang government ni je record onusari hwnkha khe thwikha. Aboni bisingo jotoni mang kwthwino naitugwi mankha government, recovery khaijakha. Phiyaba takhuk khoroksa je oro Julaibari amchaini, Kwaiphang amchaini takhuk Birmoni Tripura. Bono tabuk bo 14 din kakha naitugwi manya kho. Obo Korbuk Press Club song, Khumulwng Press Club song ba borokni kamini bororok naitukya hwnkha khe government ni khe responsibility kwrwi diba? Oroni je local MLA, local MDC, local montri borokni responsibility kwrwi diba? Ang thachingno saka, nukhung khungsani toksa masa kwmai thangma se nokphang o toksa masano, o bini swi masano, bini aming masano naitukmaya sak naitugo hwnkha khe borok khoroksa kaham kwrwng. Bo huk khaina phaimani phano wngthwng, bo twisao aromnani phaima phano wngthwng, watanani phaima phano wngthwng, bo borok. Bono chwng naitugwi tikhlaina nangnai. Tini chwng koktwma thumnairok tangwi oro yagrwna nangkha hwnkha khe, obo khaksa dige chwng explain khaina thangkha hwnkha khe, government obono soi jorao nangmani step naharyani bagwi chwng tini koktwma thumnairokni samung yabo chwng oro spot o phaiwi gudal kongsa nawi bono naituknani, bono rescue khainani, bono recovery khainani. Phiyaba chwng tini phainani baddo wngkha tei mungsa lama kwrwini bagwi. Naidi, teibo obono karwibo teibo sajaknai kok hwnkha khe chwng koktwma thumnairokni bo koktwma thumnani simino, koktwma awaimung khainani simino chini samung ya. Society o chini kotor responsibility tongo. Chini samungni bisingtwi, chini kokni bisingtwi society o bobo hai effect phai tong, chini koktwmani bisingtwi, chini content ni bisingtwi bobo hai effect phai tong, oborokno bo chwng nasina nangnai. Chwng nugwi mankha, Santi Bazar o no sat jona ha phobjagwi thwimani. Kisu kisu chini content creator rok hwnkhe YouTuber rok da hwnai, blogger da hwnai, abono twi comedy khaio, jokes khaio, social media o viral khaio. Keboni borok khoroksa thwikha, buma bupha hao phobjak thangkha, nok khungsa thwibaikha, abo ki chengra kok diba, abo social media o abono short video khaiwi viral khaijaknai kok diba? Ani nukhungo khiklai naina nangnai abono, je ang abono hamya word bai hamya content swnamwi social media viral khainani. Bwswk je tomung chini Tiprasa rokni, chini content creator rokni, joto content creator ya, bo joto social media blogger khainai abo ya. Kisu bororok abo hai khe tabuk khlai tongo. Ang khe borokno koinani muchungo phaidi, obo hai nok nukhung rokno parani bororok sapung hopung chakya, chaya nangya kwrwi, borok tangya khe ma chaya, chwng haiya. Je chwng salsa samung khaikha hwnkhe mas kaisa achugwi chanani, sapta kaisa achuk chanani. Borok samung tangkhe se borok ajinani, borok mairung painani, borok hati wngnani. Phiyaba borok samung yakarwi tini o jagao chini takhuk Birmonino naituknani bagwi phailai samungo yagrwi tongo. Obo borokni samung ya. Obo government ni samung, obo disaster management ni samung, obo SDRF ni samung. Kintu borok khlaiyani bagwi, borok obono importance riyani bagwi, chwng tini obo hai khe kamini borok yakma rwkha, press club rok yakma rwkha. Naina di belai khe kha kamjaknai kok, chini Tiprasa YouTuber rok, chini Tiprasa content creator rok, chini Tiprasa blogger rok. Kaisa kaisa pukhri kotorni kasing thwima se breaking news kotor kotor wng thango. A kotor Matabari ni a kotor thwima se breaking news kotor mang thango. Chini Tiprasa oro 14 din kwlai bini dead body mai obo khe chini bagwi nangmani kok kotor ya da. Oboni bagwino chwng o parani borokni simino dayokto ya. Chwng Agartala phan tongdi, Jampuijala phan tongdi, Mandai phan tongdi, je ja phan tongdi, khoroksa Tiprasa phobjakmani obo ani babuni soman. Ani kakani soman, ani jethani soman, ani nokni borokno hwnwi mo uansuknai chwng. Oboni bagwi chwng bono naitugwi mannani bagwi oro phaikhe simi no bono naitugwi mano haiya. Nogo tongtwtwi chwng condition create khai mano. Government no pressure create khai mano. SDM oro spot o phai, DM spot o phai, NDRF team spot o phai, bono manya sak no kiphilya hwnwi bebosta khainani abo chini koktwma thumnairokni responsibility. Abono chwng condition swnam mano. Aboni bagwi ang koimung narogo chini press club ni bwkhaktwi, Korbuk press club ni bwkhaktwi, hasteni joto Kokborok koktwma thumnairok phaidi. Takhuk Birmoni Tripura ni mangkwthwi maya sak chwng obono twiwi kok sanai, khorang tisanai, government no pressure rwnai, government no request khainai, CM no request khainai, ADC ni CM no request khainai, political leader rok no request khainai, chwng tangwi maya wngna ba? Chini ADC government tong tong tongo, chini montri tongo, chini MLA tongo, chini MDC tongo, tamni obab tong ba? Chini BDO tongo, chini SDM tongo, chini Tiprasani bisingo borok tini tang kha nangya wng, khoroksa Tiprasani dead body obtwi khe 14 din, 14 din maya wngwi tongmani. Abo takhuk Ranjit simino, nwng takhuk Omolya simino, paran borok simino phai chwng tini step nahna nango, bo haiya. Borok bo tini bo media professional yaphano wngwi wngya wngthwng bo. Bo government ni khoroksa officer wngmano. Bini bo chikon tei khe chubachu chini takhuk Birmoni ni mangkwthwi no naituk manani bagwi belai khe samung chuknai. Aboni bagwi ang request khaio, chwng koktwma thumnai rok simi ya, social activist je samung khainai rok, politician rok, somajni bagwi samung khainai rok, NGOs rok norok swkangwi phaidi. O jagao je Korbuk Press Club song, borok Birmoni ni mangkwthwi no maya sak oro je camp khai tong phaio. Borok at least halo phati sale chana nangnai bele na. Oro twi manthok ya, kunu phan manthok ya. Jotono crisis, joto manwi tubnani hwnkha khe rwkha rwkha rwi hapung hatai kasawi lama himwi o camp o sokphaina nango. Borokno mai khopsa chanani bagwi bebosta khairwi maya hai chini Tiprasa officer rok. Abswk tolao kwlaiya chwng. Chini Tiprasa belai khe maya gwnang. Ani kokno je jaga kunao tongwi norok khwnai tongnai rok, koktwma thumnai phano wngthwng, officer phano wngthwng, somaj semok phano wngthwng, eba khe politician phano wngthwng, norok phaidi. Spot o phaiya phano Korbuk Press Club song spot o tongo. Borokno khoksa khoknwi chubai parani bororok, borokno mai khopsa chanani. Kokni kok o jaga bo mairung ni bebosta, hati ni bebosta khai rwkha. Aswk bai no wng bwle. Jeswk maya sak, 10 din wngthwng, 15 din wngthwng, boni mangkwthwi no tisai maya sak. Jate oro je samung khai tongnai rok, borok mungsa swk manthwng. Borok hajra thangyawi oro je samung khai tongmani, borokni bagwi at least rega thangkha hwnkhe 200-250 mano. 200 taka le saro khaikhe borok tini o jaga o 25 jon samung khaimani, taini jini 50 jon samung khaina. 100 jon o jaga o labour rwkha hwnkhe sapta kaisa bai, sapta kaisa nangya phano chwng bini mangkwthwi no naituk manani chances tongo. Wngwi mano bini mangkwthwi naituk maya phano wngwi mano. Abo chwng kebo guarantee rwi maya. Phiyaba government yak rwkha hwnkhe le, government o jaga o step naharkha hwnkhe le, obo possible. Jotoni dead body no se nwng naitugwi tikhlai mankha. Twi kotorma aswk a twi Bangladesh o thangwi sogwi nai. Aroni dead body no naitugwi tikhlai mankha. Aswk ha kwbangma jagao hawi phobjakha. Buini jagani, buini amchaini mangkwthwi no naitugwi tikhlai mano hwnkha khe, o je Kuaiphangni mangkwthwi hwnkhe nwng tangwi naituk tikhlai maya wngna ba? Nichoi mannai. Ani bagwi ang koyo government ni joto kuchuk ojoma rokno, norok no nasingjak kamini bororok, bini logi song, amchaini bororok, norok government ni bwkhaktwi step naharkha hwnkha khe takhuk Birmoni Tripura ni mangkwthwi no naitugwi mannai. Phaidi khe tabuk nailaiano Birmoni Tripura phobjakmani thaini sakani simi drone footage ni video. Naiya o bwswk kuchukma. Jephuru phano kuwagwi phai totok phainani abo hai chances. Bwswk kuchuk wngkha bo naidi. Chwng thaching puila phaiphuru yang tongtwi tini nasikmani. Hwnwi mano hatai kwchar twi tabuk twi yorwi tongo twi tonwi. Bo jaga o jani takhuk Birmoni ni dead body wngwi tongkha bo chwng saimanya, kamini borok rok bo saimanya. Belai kirima singcha jephuru phano kuwagwi mano bo. Ani bagwi ang bwskang phasing thangna nangya. Yang kamini borok rok sarik wngkha, sal hapkha, aboni bagwi lengla lai tongkha. Yang naidi. Ani mwkhang kolomtwini bagwi belai kolomtwi lete petangjak. Oroni mangpili no phunuknani bagwi kisa ang oro selfie video. Naidi. Bwswk kuthuk oro. Belai uanama singcha. Paithago sarik wngmani bagwi pohor thangsanino camp phaising kiphil laikha Press Club tei kamini lukurok. Naiya o bwswk kuchukma. Jephuru phano kuwagwi phai totok phainani abo hai chances. Bwswk kuchuk wngkha bo naidi. Chwng thaching puila phaiphuru yang tongtwi tini nasikmani. Hwnwi mano hatai kwchar twi tabuk twi yorwi tongo twi tonwi. Bo jaga o jani takhuk Birmoni ni dead body wngwi tongkha bo chwng saimanya, kamini borok rok bo saimanya. Belai kirima singcha jephuru phano kuwagwi mano bo. Ani bagwi ang bwskang phasing thangna nangya. Yang kamini borok rok sarik wngkha, sal hapkha, aboni bagwi lengla lai tongkha. Yang naidi. Ani mwkhang kolomtwini bagwi belai kolomtwi lete petangjak. Oroni mangpili no phunuknani bagwi kisa ang oro selfie video. Naidi. Bwswk kuthuk oro. Belai uanama singcha. O bwswk kuchuk nai janel kubui ko. Oro markuk na. Aro slip khai se kintu, dara. Ang oko. Ha, ha, ri, ri, mama, ri. Oko jak na. Or tai ha kuak phailiya. Khara nangliya. Oro milan oro. Je kosto jaga no laikha. O kosto jaga o Khaimaliya video bade. Lama se mwnwi thangkha teisa khe. Obo sudu se kuwak phainani chances ble. Pocket o. Pocket o. Tei kaisa. Local borok rok se lengjak rok se tamnani. Tongo, tongo. Ta kaisa nono ang breaking news rinai da. Duita, duita dakbe. Duita ek dine no hoisa bai. Duita dakbe, nale sibo wngnai sibo khangraya. Khangra si romwi twi se sa phai bro. Oh, khangraya. To wari deho sibo. Wari deho ta. Khangraya no tong ya, khangraya bo. Khangra le twi se bo hakon ni. Sibo no bata. Sibo le khangra sibo de. Saimali ta. Hingke chini chibuk le ek sapta to toni no. Tongmano. Actually, abo naidi do, ha hortani, mane hortani bisingo yak rok wngkha, yak songna chengkha, hungbo hwnkhe no thwikha, haita miyani miya miya. Mongolbar bo thwima dino, o ha phobjakma dino. Ba, nwng tamo sa dwng dwng kasa saina. Ha? Nwng tamo sa dwng dwng kasa man. Aro tini hai lai sumani. Practice ta. Da dikhe ta tini nokhoro. Je puila phai tini. Oh, je phai bong phaiya. Na simi camera khai. Kasa thang phai. Homa, homa, batha gra sinai. Nwng laina khe lai sidi. Chalo, kuku, chalo, chalo, chalo. Homa, bwtha mai kha. Jotoni kuthuk lama kugo bono. Bwswk kai phaikha. Naina. Yang tei khaksa phasing a salono Kayaram kamio thangwi ha phobjaknai nukhungni borokrok bai malaiwi kha DIFI, SFI, TSU tei CPIM Santirbazar Local Committee ni adongrok. Patimungno twi CPIM Santirbazar Local Committee ni tangphang tamo saka kisa khwnawi nailaiano phaidi. আজকে আমাদের পার্টির সিপিআইএম শান্তিরবাজার sub division কমিটির তরফ থেকে আমরা যে প্রতিনিধি টিম এখানে এসেছি, এর আগে আমাদের পার্টির রাজ্য সম্পাদক, সিপিআইএম ত্রিপুরা রাজ্য সম্পাদক কমরেড জিতেন চৌধুরী, উনি ভিজিট করে গেছেন, ওনার সঙ্গে আমার কথা হয়েছে। তো উনি আমাকে বলছেন, "তুমি একটু গিয়ে দেখো।" এখানে এসে দেখে যে মর্মান্তিক যে বীভৎস ঘটনা, এই বন্যায় এরকমভাবে ক্ষতিগ্রস্ত হয়েছে, এটা ভাষায় বর্ণনা করার মতো নয়। সারা রাজ্যের সাথে আমাদের এই শান্তিরবাজার মহকুমায় 11 জন লোক নিহত হয়েছে ভূমিধসে। এর মধ্যে একজন এখনও উদ্ধার হয়নি, যাকে বীরমণি ত্রিপুরা। বীরমণি ত্রিপুরা সারা রাজ্যের মধ্যে একটাই ভূমিধসে যারা ল্যান্ডস্লাইডে মারা গেছে, এর মধ্যে বীরমণি ত্রিপুরাকে উদ্ধার করা যায়নি। এটা উদ্ধারের জন্য আমরা, আমাদের অপোজিশন লিডার যেহেতু মানে বিধানসভার মধ্যে মুখ্যমন্ত্রীর সঙ্গে যোগাযোগ করেছেন, সাউথ ডিএম এর সঙ্গে যোগাযোগ করেছেন, আমরা আমাদের শান্তিরবাজার মহকুমার যে মহকুমা শাসকের নিকট আমরা দাবি রাখছি যে অতি সত্বর যাতে এই মৃতদেহ উদ্ধার করা হয়, তার পরিবারের হাতে তুলে দেওয়া হয়। এই পরিবারের যে ক্ষতি হয়েছে, এটা তো অপূরণীয় ক্ষতি, তাকে যাতে ইমিডিয়েট তাকে 5 লক্ষ টাকা দিয়ে তাকে সাহায্য করা হয় সরকারিভাবে, এই দাবি আমাদের তরফ থেকে আছে। সরকারি তরফ থেকে সাহায্যের ব্যাপার না, এখন অবধি আজকের দিনটা যদি ধরলে, 13-14 দিন হয়েছে, কি বলবেন? আজকের দিন পর্যন্ত যে এই সময়ের মধ্যে এখনও যে উদ্ধার কাজের ক্ষেত্রে এখনও কোনো রকমের সেরকম উদ্যোগ নেওয়া হয়নি। আমরা দাবি রাখছি যাতে তাড়াতাড়ি যাতে উদ্ধার ইয়া হয়, কিন্তু এই বীভৎস ঘটনা তো যে এরকম যে পরিস্থিতি তৈরি হয়েছে, এটা যে সমস্যার সমাধানের জন্য উদ্যোগেরও সেখানে অভাব দেখা যাচ্ছে। সরকারের উদ্যোগের আপনি উদ্যোগের অভাব আছে, অবশ্যই সরকারের একটা ইয়ে আছে, এখনো উদ্যোগ সেভাবে নিচ্ছে না। তো কি দাবি রাখছেন আপনারা লোকাল পার্টির তরফ থেকে? আমরা শান্তিরবাজার মহকুমা কমিটির তরফ থেকে দাবি রাখছি অতি সত্বর যাতে এই মৃতদেহ, বীরমণি ত্রিপুরার মৃতদেহ উদ্ধার করিয়া তার পরিবারের হাতে তুলে দেওয়া, উপযুক্ত ক্ষতিপূরণের ব্যবস্থা করা, তাকে পুনর্বাসনের ব্যবস্থা করা এবং যে অবস্থা তৈরি হয়েছে তার জন্য দ্রুত ব্যবস্থা নেওয়ার জন্য আমরা দাবি রাখছি। পার্টির তরফ থেকে কিভাবে সাহায্য দেওয়ার আশ্বাস দিয়েছেন? আমরা পার্টির তরফ থেকে আমরা পরিবারের পাশে আছি, আর্থিক সাহায্য যতটুকু আমরা পেরেছি আমাদের সামর্থ্য মতো সাহায্য করেছি, আগামী দিনে আমরা সাহায্য করব। না, তার মৃতদেহ উদ্ধার করার জন্য আপনারা পার্টির তরফ থেকে কোনো সাহায্য করবেন? মৃতদেহ উদ্ধার করার জন্য যদি আমার কাছে সাহায্য চায়, সেরকমভাবে আমরা সাহায্য করব। না, সবাই তো এখানে পরিস্থিতি দেখলাম, করবুক প্রেস ক্লাব এগিয়ে এসেছে, আমরা খুমুলুং প্রেস ক্লাব এগিয়ে এসেছে, এত দূর থেকে, আগরতলা থেকে আজকে এসেছে। তো আপনারা তো লোকাল, কি উদ্যোগ নিচ্ছেন পার্টির তরফ থেকে? আমাদের পার্টির তরফ থেকে আমরা চেষ্টা করছি, যে পরিস্থিতি যেখানে আমাদের কোয়াইফাঙের যে পার্টি আছে, আমার পার্টির তরফ থেকে সবাই সহযোগিতা করার চেষ্টা করছে। যদি সেরকম সাহায্য চায় যে এইরকম উদ্ধার করার জন্য, হ্যাঁ, সবার সঙ্গে যুক্ত হয়ে আমরা এই সাহায্য করব। দাদা, আপনার পরিচয়টা? আমার নাম হলো আশুতোষ দেবনাথ, secretary CPIM Santirbazar sub division committee. ঠিক আছে। Phiyaba salbosok sak baithangni phan bai Birmoni Tripurani mang kwthwino naitok lainai Press Club tei kami amchaini lukorok abono twi kotor uanama tei kwmangmao kwlaijak nukhungni joto borokrok. Aboni bagwi haste haphangni bwkhaktwi saktharmung naharjaknani bagwi sanmung tisalaikha hasteni joto lukorok. Bureau Report, Chini Khorang. Hatio phaimani lamao lamani pherwi thangwi 200 feet kuthugo kwlaiwi thangkha borok rwkanai khungsa Commander malkhung. Damnwi romwi chaitokmungni yagulo malkhungo kasajak khorokchi sago dukhu mannairokno kuthukni tisawi Sakamnogo rohorkha fire service ni adongrok. Patimung Srangsal phungo Kila thanani Darjeeling Thumbari amchaio. Srangsal phungo borok rwkanai khungsa Commander malkhung bai khe hatio thangnani bagwi nokni ongkhormani Kila Thumbari amchaini khorokchi borokrok. Phiyaba lama kuakjak saimanani bagwi khaksa lama kuakjak Thumbari amchaio lamani pherwi thangwi 200 feet kuthugo kwlaiwi thangkha borok rwkanai a Commander malkhung. Abo bai baksa ba malkhungni khitarjagwi thangkha, baksa ba Commander malkhung bai baksa kuthugo kwlai thangkha khorokchi lukorok. Abo hai kheno malkhungni khitarjagwi thangbaikha malkhungo dajak tongmani borokni joto bag tei manwi khwnwirok. Patimungni logi logino fire service no koktwma rohorkha amchaini lukurok. Phiyaba lama hamyani bagwi todro patimung thaio thangwi sogwiliya fire service ni adongrok. Paithago kilometer kaisa himwi thangwi se patimung thaio sogwi sio fire service ni adongrok. Aboni yagulo damnwi romwi chaitokmungni yagulo malkhungo kasajak khoroksa sago dukhu mannairokno kuthungni tisawi Killa Sagamnogo rohorkha fire service ni adongrok. আমাদের কিল্লা থুমবাড়ি। আজকে সকালের 5টার সময় আমরা খবর পাইছি একটা গাড়ি অ্যাক্সিডেন্ট, কমান্ডার গাড়ি। তারা আজকে তো কিল্লা বাজার বার আসলো, কিল্লা বাজার আইতো লাগছে, তখনের সময় অ্যাক্সিডেন্টটা হয়েছে। প্রায় 150 ফুট নিচে গাড়ি গেছে গা। এরপরে আমরা আনছি 10 জনের রুগী কিল্লা। কিল্লা থেকে ওখানে মনে হয় আটটা জন না নয় জন মনে হয় পাঠাইছে। তো একটা কথা বিষয় ছিল যে যোগাযোগ মানে অনেকটা দূর বা যোগাযোগ ঠিক মতন ছিল না কারণে বলে তাদেরকে উদ্ধার করতে অনেকটা দেরি হয়েছে। দেরি হয়ে গেছে। এটি আসলে রাস্তা হয়েছে ইট চলেন সিঙ্গেল রুট, এরপরে রাস্তা এখন তো ধসের সব রাস্তা এক সাইডে ভেঙে গেছে। বন্যার কারণে। হ্যাঁ, বন্যার কারণে। তো এখন গাড়িও, আমরা গাড়িও যাইতে পারছে না জায়গা। তবু তারা পাবলিকরা সহযোগিতাতে আমার গাড়ি পর্যন্ত তারা আইনা দিছে, প্রায় 1 কিলোমিটার মতো যাইতে পারছে না আমরা। এখান থেকে সব দিকে কিল্লা নিয়ে ভর্তি করাইছে। সেখান থেকে রেফার হওয়া হইতাছে। রেফার হয়েছে, এরপরে অ্যাম্বুলেন্সও দুইটাই আছে কিল্লা, দুইটা যে কাভার হয় না, আমাদেরকে আবার রিকোয়েস্ট করছে, পরে আমরা আবার আনছি দুইজন। টোটালি গাড়িটা কি গাড়ি ছিল এটা? কমান্ডার গাড়ি বলে। মানে নিয়ন্ত্রণ হারিয়ে খাদে পড়ে গেছে? নিয়ন্ত্রণ, এটা তো নিয়ন্ত্রণ না, ওই এক সাইডে ভাঙ্গা আসলো, রাস্তার সাইডে ধস ছিল, এখানে মনে হয় চাকিটা আটকে গেছে গা, নিচে নেমে গেছে। কোন জায়গাতে? এটা বাড়ি তো থুমবাড়ি। দার্জিলিং থুমবাড়ি? হ্যাঁ, হ্যাঁ। গাড়ি কি হয়েছে? গাড়িটা পড়ে গেছে? শেষ গাড়ি, গাড়ি শেষ। নিচে পড়ে গেছে বুঝি? হ্যাঁ। কি হলো, বাড়ি গেছে না তো? না। নিজে নিজে পড়ে গেছে? কি গাড়ি ছিল এটা? এটা গাড়ি কমান্ডার। কমান্ডার গাড়ি? হ্যাঁ। কয়জন আসলো? আমি জানি তো, আমি তো লাইলাক বাড়ি ধুম। আচ্ছা, কয়জন আনছে হাসপাতালে? জিলুংটা। 10 জন? নয় জন, নয় জন। নয় জন আনছে পর্যন্ত? তার নাম কিতা? তার নাম আমার মানি। হ্যাঁ। বামন লক্ষ্মী মাংস। মহা? বামন লক্ষ্মী। কোন জায়গা বাড়ি? থুমবাড়ি। তারা কি কিল্লা যাইতে ছিল না দার্জিলিং যাইতে? কিল্লা, কিল্লা। কিল্লা যাইতে ছিল? Khoroksarni bisingo belai sak hamyani bagwi khoroksar borokrokno rohorjakha Udaipur Gumoti Sakamnogo. Srang sal phungni o lahar patimungo keboni bokhorok phatikha, keboni yakung baikha eba keboni yak baikha. Patimungno twi belaino uanama tei kwmangmao kwlailaikha amchaini joto lukurok. Udaipurni simi Rasimni kokthum Chini Khorang. Kwrak salo Montri Animesh Debbarmani twidulmung bai South Tripura hangkorni Sabrum bwkhaksini dalbidal amchaio relief material bakha Tipra Mothani MLA rokni kaisa team. A salo bebagwi 500 family no bakjakha mairung, dal, thok, som, moso, soyabin tei dalbidal manwi khwnwi rok. Sir, sir, sir. Flood wngmani bai biyalo klaijak hasteni lukurokno chubachu khlainani bagwi paithago swkangwi phaikha Montri Animesh Debbarma. Kwrak salo Montri Animesh Debbarmani twidulmung bai South Tripura hangkorni Sabrum bwkhaksini dalbidal amchaio relief material bakha Tipra Mothani MLA rokni kaisa team. Bodolo tongo Montri Animesh Debbarma, MLA Manav Debbarma, MLA Subodh Debbarma, MLA Philip Kumar Reang, MLA Swapna Debbarma, MLA Pathanlal Jamatia, MLA Nandita Reang, MLA Sanjoy Manik Tripura tei MDC Debojit Tripura. A salo bebagwi 500 family no bakjakha mairung, dal, thok, som, moso, soyabin tei dalbidal manwi khwnwi rok. Puilano a salo Sabrumni Modopara, Bangamora Para, Omlighat Meropara, Kaptuli Meropara, Mainang tei Puangbari amchaini biyalo klaijak lukurokno bakjakha relief materials. Bo jaga bo? Iro no tongo camp. Parani bumung? Parani Modo para. Sal bwswk romwi tongwi tongo oro? Chwng iro 25 tarik ni simi tongmani. Ha? 25 tarik ni. 25 tarik ni? 25 tarik iro bhorti no. Oh. Hwnkhe nwng tabuk sujara tei nwngni o amchaini MLA rok phainani na phaikha? Phai Jitendra Chaudhary phaijak, mairong rok bo phaijak. Se bibhinno jagani borok chwngno sahajyo khlaijak, alu, thok, soyabin, mairong, rok sahajyo khlaijak. La Kongbari ro chwng oro balting manha, maitwk manha, la alu rok manjak, thok rok manjak. Hwnkhe tabuk sujaro je tongmani tei norokni jwngjal rok kot wngya wng? Jwngjal la kono wngya, iro tongwi sahajyo ta mano. La chini nok rok baijak, chini tongnai nok kwrwi tabuk, iro no tongwi tongo. Nok haphangni bwkhak nok man rok magwi tamo kwcharna muchung kok? Chini je khoti wngmani chini nok rok no chwng, jemon khe chwng nok rok mannani wngthok sorkarni. Nini mung khe bai? Ani mung Sangita Tripura. Pura rwjakya, chai poribar rwkha, chai family rwkha, aro tin family no rwkha. Hwnkhe bahai khe tonglaikha sa norok to cherai kwlwi bo tongo. Obole habinai phaikha. Kono kisa habinai. Chamani khe boro songwi cha? Chamani oro no songwi cha. Current to tong? Current kwrwi. Habinai hala gamung no. Gas bai da song, song gas ya thapa. Niji bolta lai songlai ta. Hwnkhe norok oro tongmani ulo mui kaham waisa bo machaya kho. Mangso a tok tok khe machaya. Chwng o bolongni mui rok nai chago, irono alu rok mano, dal rok mano, obono chai. Chwng ta oro bwswk din tongnai chani nok joto bai thangnai, cherok bai thangnai bai. Aro ani chwrai masala rugi cancer manjak ja. Bono bahai khe doctor tilangnai, chini nok rok bo joto bai thasokha. Chwrai rok bo school ma thangya wng tongo na? Ma thangya. Oro mang norok bai baksa no. Boi rok khata rok pustak kwrwi kha, dress rok kwrwi kha na ba? Baibe mo chwng group of MLA joro phaikha tini. Ebong group of MLA ni pokhe oro tinta gari tongo. Mo sorkar specific kuno bepar nei. Forest department ni kichuta tongo asole. Group of MLA ni contribution oro tinta gari ni bebostha khaijak khai. 30 kg mairung, 25 bag ni ekta bag, 5 kg ni ekta bag. Akran, derma, dal, soyabin, som, moso, lungi, gamcha, cherai ni chocolate, twi ni botol soho chwng oro mo chini tritiyo ekta jaga, third place, oro chwng tak bagwi kwlangbainai. Ja besti tongma, oro chwng jotono rwgwi kwlangbainai. Sir, motamuti to state khaksa wngkha khe twi lomwi lukurok bini mano kwlai thangkha, pura state khaksa no hinmano. Hwnkhe borokno o je jwngjalo kwlai tongnai lukurokno bwswk bwswk boni nok thai huk thai rok phirogwi rimano dakti dakti borokno support khai. Rajya Sarkar Mantri Sabha o already kok wnglaikha. Total devastation o bwswk khoti wngkha, aboni presentation bo protekta doptor theke chwng naikha. Nai primary estimation o prai 15,000 koti taka estimated wngkha. Kintu abo bai thaknani kom de. Montri rok, MLA rok, officer, secretary rok jokhon ground level o thangkha nukha, abo 15,000 koti ni onek kwbang nai. Tabuk bo onek assessment choli tongo. Ani forest department o officer rok bai jokhon kok salai sio, lama hamyani bagwi kwbangma forest area o bwswk khoti wngkha, abo tabuk bo chwng thik bhabe ri manya. Tini oro chwng bai DC saheb tongo, tarpore executive engineer PWD, power department ni, DWS ni, tarpore electric department ni adong rok tini tongo, PCCF Pravin Agarwal tongo. Chwng jotono koklam omono salaikha je joto taratari chwng je je nukmani jagao lama hamya, abono lama jan cholachol ni upojukto khe ma tisanai, twi tisana bagwi current rok supply dakti dakti no ma chengnai. Tobe officers Sorkari amlarokbo kebo rest khai tongmani kuno ghotona kwrwi. Chini mokol bwskango bo dozer ni samung choli tongo, current swnamnairokbo swnamwi tongo. So, sorkar je je borokrok ja khoti wngkha, jebhabe dabi wngo, jebhabe estimation kasao, jebhabe surveyor rok report rwo, DC secretary, chairman, BAC chairman, block chairman, Panchayat Samiti, Zilla Parishad ni borok rok, BDO, SDM, DM theke je report kasai phaiba thik ahai khlaino compensation rina bwkhago Rajya Sarkar samung tango. Sir, tini bwswk family se chubajak kha, tini bwswk family, bwswk family? Bwswk family chubajak kha tini? Mane tini. Tini ni te around 150 families tini chubajak kha. Tobo omo bai to ses kokya, kwbangma tongo. Chwng chini assembly session paimani ulo chwng Gondachhora thangnai, Hompinagar thangnai, even chini Agartala ni kachakachi jaiga Mandai constituency o bo borok biyalo klai tongo, kintu phainai 3 din chini bagwi assembly session, chwng session o bo kok lam ma chaplainai, ma tisalainai, bini bagwi 3 din chwng biroto tongnai, ebong assembly paima loge loge jekhane chini borok tabukbo covered wngya, they have not been covered. Group of MLAs Tipra Mothani, chwng oro tini Subudh Debbarma tongo, Manav Debbarma MLA, Sanjay Manik Tripura, Pathan Lal Jamatia, Swapna Debbarma, Nandita Debbarma, Philip Reang. Chwng bo group of MLAs tini phaikha. Debojit Tripura chini MDC. Agami din chini 13 jon, 13 jon je nirbachito protinidhi, chwng jotono state government ni representative hisabe chwng uncovered area o chwng thangnani chaitongo. Sir, nwng to minister ni swkang Tipra Mothani bo khoroksa leader, tai MLA. Tai tabuk bo buikha jeta lukurok swngo de, ADC high authority ni phaisingtwi eba Tipra Motha to ADC sorkar. Hingkhe high authority ni phaisingtwi tabuk tamo tamo initiative nahajak je jwngjal no twiwi. Omo hai rok nini khnama rok bai tong. ADC bo borok chaitogwi tongo samung tangnani, tobe ADC ni beparo kaham norok jodi borokni micro level ni planning sina hwnkhe CM tongo aro Purno Chandra Jamatia, bono norok kaham khe swngdi hai khe. Tobe ang phatar twi ja nugo ba khnao ADC bo bar bar borok aswk lai khe, bahai khlai samung bwtang rok thangnani specific swngna hwnkhe borok swngdi. Sir, nok je tini chubamani omo to jara nok baijaknai, nok lomjaknai rokno se chubao. Jara rubber bagan baijaknai ba mai nosto wngjaknai kheto, borokni bagwi nok tamo kok kwcharo, borok to maya. Chwng o kok kwcharo je tini DC saheb oro tongo, surveyor rok tongo, tahsildar rok bo chini logi tongo. Norok nukha aro bwrwi khoroksa khub bini rubber bagan kaklai thangma bai kha dukho nangjagwi bo chirigwi no kok sakha. Boro sakha je sorkar to sudu nok baijaknai rokno khotipuron rinani ya. Ban baikha, rubber bagan thangkha, mai kheto kuakkha, je kono dhoroner fishery, piggery, animal husbandry, agriculture, horticulture, all issues je jebhabe khoti wngkha, survey khlai, estimate khlai, je report mano, report mutabik jotono khoti. Jephuru phano lukurokni biyal tei jwngjalni jorao ganao bachanai hwnwi kamini amchaini lukurokno kok rwkha Montri Animesh Debbarma tei bini MLA team. Sabrumni simi saljagni kokthum Chini Khorang. College o thangmani lamao bike bai khe lahar patimungo kwlaiwi chokha khoroksa siklani langma, bini mung Anando Kumar Jamatia. Thwinai sikla Udaipur Netaji Subhas Mahavidyalaya College o poriwi tongo. Patimung srang sal diboro Bisramganj thanani Lunthaichhora Eco Park bwskango. Haino hai tei khoroksa Tiprasa siklani langma segwi naharkha KTM bike malkhung. Phiyaba bwsarokno bike pai rwmani thakliya Tiprasa siklarokni buma buphasong. Haino hai sak baithangni TR01 AN 9044 marini bike bai khe college o thangmani lamao bike bai khe lahar patimungo kwlai chokha bisini chisa umorni khoroksa siklani langma. Bini mung Anando Kumar Jamatia. Thwinai sikla Udaipur Netaji Subhash Mahavidyalaya College o poriwi tongo. Patimung srang sal diboro Bisramganj thanani Luthaisora Eco Park bwskango thwinai Anando Kumar Jamatia ni kami Bakmani Khalpara amchaio. Patimungni yagulo puila bono Bisramganj hospital o twlangwi thangkha fire service ni adongrok. Phiyaba bini sak belaino hamyani bagwi paithago rohorjakha Agartala GB Sakham nogo. Agartala GB Sakham nogo sokpai kheno chokha Anando Kumar Jamatia ni langma. ঘটনা তো আমি রান্না করতেছি, তো পোলা আমি রেশন থেকে আইছে, পোলারে কইতেছি, "বাবু, তুমি কলেজ বলে যাইবো?" কইছি, "হ, যাইবো মা, বাবা টাকা পাঠাইবো কইছে আমারে।" তো আমি কইছি, স্নান করছি, "মা, আমি যাইগা, তো ভাত খাইয়া যাও" কইছি, "না, খাইতাম না, টিফিন করবো" কইছি। তো আমি কইতেছি, "মা, বাবু টাকা দিব, তোমার হাতে দিয়ে দিব, আমি 500 টাকা খরচ করবো" কইছি, আমারে কইছি। তাহলে ভাত খাইয়া যাও কইছে, "না, খাইতাম না, খাইতাম না" কইছি। তাহলে আমি তারে কইতেছি, "খাইয়া যাও, সকালে শুধু টিফিন খাইছি।" তারে কইতেছি, "না, খাইতাম না, খাইতাম না" কইছি। তাহলে খাইতাম না কইছি। এই, চুপ করো। খাইতাম না কইছি, তাহলে আমি তারে কইতেছি, "বাবু, আস্তে আস্তে কে চালাই" কই, তারে কইতেছি। তো আমি স্নান করতেছি, প্যান্ট ট্যান্ট, গেঞ্জি টেঞ্জি আছে, মা কইছে, আমারে কইতেছি। তো আমারে চেংরা করছে, "মা, এই প্যান্ট আছে, গেঞ্জি আছে", আমারে দিয়ে দিছে হাতে। তো 500 টাকা লাগবে, আমি তারে চেংরা করে দিয়েছি। চেংরা চেংরা, "মা, আমি যাইগা।" যাইতে সময় আমারে এমনি দেখতেছি, "মা, আমি যাইগা।" মানে বাড়িতে কটার সময় বেরিয়েছিল? বাড়ি 10টার সময় আইছি। কোন জায়গাতে গেল এটা? উদয়পুর থেকে আগরতলা কলেজ থেকে, মানে কলেজ থেকে কি লেগে এটা জানি না, আমি তারে জিজ্ঞাসা না তো। বাড়ির থেকে প্রথমে কি কলেজে গেছিল? না, কলেজে যাইবো। আচ্ছা। কলেজ ড্রেস সব পাইছি, তার লগে ফোন করছি সবাই। এটা কি মানে দুর্ঘটনা কি আগরতলা আসার পথে? আগরতলা কলেজ থেকে আউন লাগে, সইতে দিছি। কোন জায়গাতে হইছে, মানে আপনি কি খবর পাইছেন? তাহলে আর যাইগা আম্মা কইছে, "হ, যা, আস্তে আস্তে কে চালাই, সারাদিন আমি কই, তারা আস্তে আস্তে চালাই।" তো মানুষে কইতেছি, "স্পিডে চালাই, চালাই" কই। তা আমি তারে কইতেছি, "আস্তে আস্তে চালাই।" তারে বুঝাইতেছি, মানুষ সবাই কইতেছি, "তুই এমন করে চালাইস না। তোমার আমার এক ছেলে, আমি কার লগে থাকবো?" তারে আমি তারে বুঝাই। তাহলে বুঝাইতে আমার লগে সারাদিন থাকে। তাহলে আমি তারে কইতেছি, "তাড়াতাড়ি আইও", তারে কইতেছি। তা আমি স্নান করতেছি, তার গঞ্জি তিনটা যেন চাইরটা আমার দিয়ে দিছি। তো প্যান্ট ট্যান্ট আছে মা কো, তো 500 টাকা ফাইন লাগবো। আমি তারে চেংরা করে কইছি, "হ, আমি দিয়ে দিব।" তারে আমারে কইতেছি। তো মুখ এমনি দেখায়, "মা, আজকে কি বিচার হইছে?" আমার এমনি চেংরা করছি। মানে 500 টাকা ফাইন লাগবো তো কইছি আমি তারে। তাহলে আইছি। তো এমন কথা কইয়া আইছি। যাইগা মা কইছি। যাইতে সময় তো আমার এমন কলেজ যাই আনতে যে কোন দিয়ে যাইলে আমি মা আমি যাই। এমন কথা আস্তে আস্তে চালাই তারা আর অনেক বারবার বুঝাইতেছি। তখন কি একই আসলো বাইকের মধ্যে না অন্য কেউ আসলো? কিতা? যে সময় দুর্ঘটনাটা হইছে, তখন একলা ছিল না অন্য কেউ আসলো বাইকে? না, একলা। আচ্ছা, কোন জায়গাতে হইছে ঘটনা? এটা বিশ্রামগঞ্জ কাছাকাছি এতে পাই না। আপনি কিভাবে খবর পাইছেন? আমি স্নান করতেছি, স্নান করছি, মানুষে ফোন করতেছি, তাহলে বাইক দেখছি, তো তারা লয়ে গেছে বলে। তাহলে কইতেছে, বাইক তো সবাই চিনি, কেটিএম। মানে স্থানীয়দের কাছ থেকে খবর পাইছেন আপনি? তারা তো মানুষ এই রেগা কাজ করতেছে, আমার ফোন করছে সবাই মানুষ, তারা তো বাইক টাইক ও কলেজে তো সবাই যায় বাইক দিয়া, তো তারা বাইক তো অ্যাক্সিডেন্ট করছে, তো সবাই তো দাঁড়াইতেছে মনে হয়। তাহলে তার মনে হয় কিতা হইছে, ফোন করছি, ফোন করলে দুইজনে তিনজন আইছি, আমি অত লগে লগে রিজার্ভ করে আইছি বিশ্রামগঞ্জ। তো চমনিয়ে, বাংলা চমনিয়ে আমি গেছি, তো দুইজন আমি দাঁড়াইতেছি, আনন্দ কই গেছে, অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে তোমার কাছে আইছি, আমার কইছি। তো আইছি বিশ্রামগঞ্জ, কষ্ট মষ্ট। মানে হাসপাতালে কে নিছে প্রথমে? হাসপাতালে অ্যাম্বুলেন্স গাড়ি হসপিটাল থেকে লামাইতে আইছি, আমি রাস্তা দাঁড়াইতেছি, দাঁড়া দাঁড়া করছি। তো দাঁড়াইতে অবস্থা ভালো না, এটা সবই গেছে, পাও পাও। তো এরপরে জিবিতে আনছে? তো জিবিতে আনছে। এখন কি দেখছেন, মানে ছেলের অবস্থা কিরকম? অবস্থা ভালো না। ভালো না? না, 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 ভালো না। ছেলের নামটা কি? আনন্দ জমাতিয়া। বয়স কত? 21 বছর হয়েছে। কোন কলেজে পড়াশোনা করে? নেতাজি, উদয়পুরে। উদয়পুরে? নেতাজি। এই কোন ইয়ারে? Second year. Second year. বাড়িটা কোন জায়গায়? দরিয়া বাংলা। এর বর্তমানে এর বাবা কি করে? কোন জায়গাতে আছে? ছত্তিশগড়ে। আপনি জানাইছেন বিষয়টা? লগে লগে জানাইতেছে, আমি যদি ঘরে বাইরে হইতে সময় আমি মানে কইছি লগে লগে। তা অ্যাম্বুলেন্স গাড়ি আমি পোলাটা চেহারা দেখাইছি, কিছু কথা কই নাই, যে একদম লাশ হইতেছে। অবস্থা ভালো না আমার। কোন জায়গাটা হইছে স্যার? কোন জায়গাটা হইছে অ্যাক্সিডেন্ট? অ্যাকচুয়ালি ওই আমাদের দেওয়ান বাজার পার এসে যে ফরেস্ট পার্কটা আছে, ফরেস্ট পার্কের আশপাশে রোডের মধ্যে। পাঠাই দিয়েছেন, রেফার করা হয়েছে? রেফার হয়ে গেছে। যতটুকু জানতে পারছি সেলফ অ্যাক্সিডেন্ট, বাকিটা বোঝা যায় না। সিরিয়াস কন্ডিশন না? সিরিয়াস আছে। যতটুকু জানতে পারছি সে বাইকের সেলফ অ্যাক্সিডেন্ট, কিন্তু এখন আমরা পুরোপুরি বলতে পারি না। আমরা দেখতেছি। এবং ওইখানে যখন অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে, আশেপাশে কিছু ছিল না। এখন আমরা দেখতেছি বাকিটা। স্যার, আপনার নামটা, স্যার? আমার নাম সায়েন্স রহমান। Thwinai Anando Kumar Jamatia Udaipur Netaji Subhash Mahavidyalaya College ni second year o poriwi tongo, bupha TSR khlaio. Tabuk 36 goro posting bini. Bishalgarh ni simi Jibon ni kokthum, Chini Khorang. Haino hai Roman script ni sanmungo swrangsalo Circuit House bwskango khadumani phunuklaikha TSF. Roman script ni sanmung Bidhan Sabha ni odhibeshon o tisajaknani bagwi swrangsalo khorang tisalaikha TSF ni adongrok. Language! Our language! Our language! Our language! We want justice! We want justice! We want justice! Swrang salni simi salthamni bagwi achukha Bidhan Sabha ni odhibeshon. Phiyaba Bidhan Sabha o kebo tisanai kwrwi Roman script ni sanmungo khorang. Aboni bagwi haino hai Roman script ni sanmungo swrang salo Circuit House bwskango khadumani phunukha TSF. Roman script ni sanmung Bidhan Sabha ni odhibeshon o tisajaknani bagwi swrang salo khorang tisalaikha TSF ni adongrok. Roman script no gosiwi naharjakya sak choba khwlaiwi thangnai hwnwi sakha TSF ni haste achukphang Hamalo Jamatia tei tangphang Omolesh Jamatia. हम लोग यही है, हम लोग का जो long pending demand है, in demand of Roman script for Kokborok. So हम लोग यही रिमाइंड करना चाहते हैं कि जो अभी जो असेंबली चल रहा है, उसमें जो प्लेस होने के लिए, एंड हम लोग यही बोलेगा, जो हम लोगों का जो एमएलए मिनिस्टर है, उन लोगों को जो प्लेस करने के लिए ये डिमांड, ये long pending demand, और जितना भी on behalf of the student and indigenous people, हम लोग यही बोलना चाहते हैं कि ये जो लैंग्वेज है, जितना दूसरा लैंग्वेज को रेस्पेक्ट दिया जा रहा है, कोकबोरोक को भी रेस्पेक्ट देने के लिए हम लोग इतना बोलना चाहेंगे। आपका नाम? हमलो जमातिया, general secretary TSF. आप लोग जो है रोमन स्क्रिप्ट के लिए मांग कर रहे हैं? हाँ, Roman script for language of Kokborok. Je bisi tugui semana bo chwng khaikha, road block, road block khaikha, strike khaikha Tripura hao. Tai chwng choli tongo, je chini demand maya sa. Tini o Tripura haste o khe noksa bo bong tini odhibeshon tongo. Aboni bagwi chwng tini oro khadumani panda khungjakha Agartala sohoro, Circuit House o. Tini chini logi tongo joto swrwngnai Women's College, MBB College, ICFAI College, tei Agartala joto school tongnai rok joto phaijak. Tamoni hwnmale chini o Roman script chwng nango, chini oboni bagwi chwng tini o khaduma panda rok phunukjakha. Bwswk jora romani rok oro tini khaduma panda phunukjaknai? Chwng tabuk jora 1 ghonta wngjak, chwng teibo tongnai o jaga tabuk swk pointo chini kunu kebengmung kwrwi kho, je kebengmung kwrwi sa chwng o jaga tongnai, chirigwi tongnai, khaduma panda phunugwi tongnai. Phiyaba Roman script ni sanmungno twi tamoni bagwi kaisa kok sana nailiya tabuk hasteni Tiprasa MLA rok, abono twi khadulaijak TSF ni adongrok. Rajakhor Agulini simi Omini kokthum, Chini Khorang. Tabuk kisa lenglamani jora, teibo haste hayung tei ha kotorni koktwma tubui phai tongo lenglamani yagulo. শোনো শোনো ভোজন রসিক, শোনো মন দিয়া, ঝাঁঝে স্বাদে রান্না করো লং তরাই দিয়া। ইলিশ সর্ষে পোস্ত বাটা যেমন ইচ্ছে নাও, মালাই চিংড়ি মাংস কষা চেটে পুটে খাও। আহা চেটে পুটে খাও, আহা চেটে পুটে খাও। লং তরাই কাচ্চি ঘানির সর্ষে তেলে টেস্ট, যে খাবে সেই বলবে লং তরাই বেস্ট। লং তরাই সর্ষের তেল, ঝাঁঝে স্বাদে তোমাকে চাই। আহা লং তরাই বেস্ট, আহা লং তরাই বেস্ট। আসুন, একই ছাদের তলায় সুবিস্তৃত গ্রাহক পরিষেবা উপভোগ করুন। 100% এক্সচেঞ্জ মূল্য যে কোনো জুয়েলার্সের হলমার্কযুক্ত পুরনো সোনার গয়নায়, সঙ্গে প্রতি গ্রামে 100 টাকা ছাড়। 27শে মে থেকে 15ই জুন হীরের গয়নায় life time exchange এবং বাইব্যাক পলিসি। গয়না এক্সচেঞ্জের সময় হীরের মূল্য 100% ফেরতযোগ্য। সোনায় সোহাগা, গয়না কেনার বিশেষ discount scheme, GSI IGI পরীক্ষিত গ্রহরত্ন এবং প্রখ্যাত জ্যোতিষ বিশেষজ্ঞদের সঙ্গে পরামর্শ, বিনামূল্যে মেরামতযোগ্য গয়না সারানো ও পরিষ্কার। এছাড়া তো আছেই সবচেয়ে বৈচিত্র্যময় গয়নার সম্ভার এবং দ্রুততম customised order delivery. সবার সাদর আমন্ত্রণ শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, কামান চৌমুহনী, ইউকো ব্যাংকের বিপরীতে, আগরতলা। Pani sa re ga sa re pa ma ga. Swarnakamal জুয়েলার্স, আপনার চেয়ে আপন। Lenglamani yagulo haino hai lamsogo chini Kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phirano tinini koktwma bokhorokrok. 47 vote manwi kwplai wngkha BJP, IPFT tei Tipra Mothani Rajya Sabhani candidate Rajiv Bhattacharjee, bo bai badainai CPIM ni candidate Sudan Das mankha 40 vote. Vote lekhamung paimani yagulo Rajya Sabhani kwplai candidate Rajiv Bhattacharjee ni yago certificate yapharwi rwkha returning officers. Salchibrwi wngkha tabuk bo naitugwi manya kho Jolaibari Koiphang Kayaram kamini Birmoni Tripura ni mangkwthwi. Birmoni Tripura ni mangkwthwino naitugwi tikhlai manani bagwi hasteni joto lukurokni chubachu sankha Khumulwng Press Club ni Secretary Ranjit Debbarma. Hatio phaimani lamao lamani pherwi thangwi 200 feet kuthugo kwlaiwi thangkha borok rwkanai khungsa Commander malkhung. Damnwi romwi chaitokmungni yagulo malkhungo kasajak khorokchi sago dukhu mannairokno kuthungni tisawi Sakamnogo rohorkha fire service ni adongrok. Patimung srangsal phungo Kila thanani Darjeeling Thumbari amchaio. Kwrak salo Montri Animesh Debbarmani duidulmung bai South Tripura hangkorni Sabrum bwkhaksini Dalbidal amchaio relief material bakha Tipra Mothani MLA rokni kaisa team. A salo bebagwi 500 family no bakjakha mairung, dal, thok, moso, soyabin tei dalbidal manwi khwnwi rok. College o thangmani lamao bike bai khe lahar patimungo kwlaiwi chokha khoroksa siklani langma, bini mung Anando Kumar Jamatia. Thwinai sikla Udaipur Netaji Subhas Mahavidyalaya College o poriwi tongo. Patimung srangsal diporo Bisramganj thanani Lunthaichora Eco Park bwskango. Haino hai Roman script ni sanmungo srangsalo Circuit House bwskango khadumani phunuklaikha TSF. Roman script ni sanmung Bidhan Sabha ni odhibeshon o tisajaknani bagwi srangsalo khorang tisalaikha TSF ni adongrok. Tabuk koktwma sukrubwi. Kwrak salo Sunaro Basa amchaio manjakha khoroktham drugs phalnairok. Borokni mung Deep Das, Sandeep Nath tei Gorango Goswami. Borokni khungni bike no sogwi khibika amchaini lukorok. Borokni tongthai Kodomtola amchaio. Paithago borokno Dharmanagar police rokni yago yapharwi rwkha amchaini lukorok. Haino hai koktwma kasawi phaikha kwrak salo Dharmanagarni Sunaru Basa SB School o khungnwi bike tei khoroktham borokno romkha amchaini tongkosong lukurok. Romjaknairokni mung Deep Das, Sandeep Nath tei Gurongo Goswami, tongthai Koldomtola Police Station amchaio. Koktwmani bisingtwi tongkosong lukurok sawi khwnarikha, Helal Uddin mungwi khoroksa drugs baniya khlainai. Laithangna salo bo talthamni bagwi jail o tongmani yagulo haino hai tei waisa drugs baniya khlaiphikha hwnwi sakha. আগে আমরা ইনফরমেশন পাইছি যে বনবাড়িতে হেলাল আহমেদের বাড়িতে তিন চারটা ছেলে বাইক নিয়ে গিয়ে ঢুকছে। বাইক নিয়ে ঢুকার পরে কি আমরা এখান থেকে ইনফরমেশন পাইছি, পাওয়ার পরে এই ছেলেগুলো আটকাইছি, আটকে তার হাতে ড্রাগস পাওয়া গেছে। ড্রাগস পাওয়া গেছে, বেশ ভালোভাবে ড্রাগস পাওয়া গেছে। দুইটা ছেলে ভাগিয়ে গেছে, তার কাছেও পকেটে জাতা মারি দিয়ে তারা ভাগছে। তো টোটালি হেলাল 3 মাস ড্রাগসের আওতায় ধরা পড়িয়া 3 মাস আছিল থানাতে। যখনই ছুটছে, ছুটার পরে 1 মাসের মধ্যে ড্রাগসের আওতা বাড়ি গেছে। তার বাড়িতে প্রত্যেকদিন 150 থেকে 200টা বাইক, গাড়ি গিয়া যায়, ড্রাগস বিক্রি হয়। সাথে হয়েছে কি তা, হে থানা থেকে ছুটার পরে চুরি বাড়ি গেছে গিয়া, এই এরিয়াতে চুরি বাড়ি গেছে গিয়া। আজকেও কিছু মানুষ, আজকেও মাইনরিটি অংশের কিছু মানুষ তার বাড়ি থেকে থ্রেট দেওয়া হয়েছে, থ্রেট দেওয়া হয়েছে যে তোমার কিচ্ছু না করা হয়। তার মা ওই মানুষগুলোর হাতে পায়ে ধরে কইছে, "আমরার ছেলে কিচ্ছু করতো না।" কিন্তু যেমনি 8টা বাজছে রাত্র, লোকের মানে অন্ধকারের ফায়দা উঠিয়া কিছু ফুলাফান আবার তার বাড়িতে গিয়া আইছে। তো আমরা গ্রামবাসীরা মিলিয়া এই ছেলেগুলোরে ধরা হয়েছে, ধরে থানার হাতে দেওয়া হয়েছে। ড্রাগস পাওয়া গেছে। কয়টা ছেলে দেওয়া হয়েছে? তিনটারে দেওয়া গেছে আর দুইটা ভাগছে। দুইটা ভাগছে, এমনকি তার কাছে বেশ ড্রাগস আছিল, কিন্তু দৌড়ে ভাগি গেছে, মানে পাওয়া গেছে না তারা আর কি। দুইটা বাইক অ্যাটাক করেছে। আর বাকি তারা তিনজনরে ওসি স্যার নিজে আইছিল, আমরার sub inspector, police team আইছিল, আইয়া তারা নিয়ে গেছে। Patimungni koktwma mankheno patimungni thaio thangwi sogwikha fire service tei police. Hor bwtharna swkangno khungnwi bike khamwi thapla chakha. Koktwmani bisingtwi amchaini lukurokni khuktwi teibo khwnawi mankha. Tang salo Helal Uddinni nogo amchaini khorokba drugs chanairokno hapmani nugwi amchaini lukurok pal baksa khlaiwi rommani yagulo borokno Dharmanagar police rokni yago yapharwi rwjakha. Phiyaba tei khoroknwi drugs chanairokno romwi narwk manliya amchaini tongkosong lukurok. Bureau Report, Chini Khorang. Paithago kwrak sal sarigo Bangladesh hani BGB ni thani yapharwi rwkha guli kogwi bwtharjaknai sikli Swarna Das ni mangkwthwi. Koilasohorni Monoland India Bangladesh border amchai twi Swarna Das ni mangkwthwino BGB ni thani yapharwi rohorkha BSF. 965482. নামটা লিখে নিন। Siklini bupha Phorendra Kumar Das bwsajwkni mangkwthwino sinimani yagulo BGB ni thani Swarna Das ni mangkwthwino yapharwi rwkha BSF. Laithangnai salni swkango border par wngmani jorao BGB jawanrokni yago guli kogwi bwtharjakmani bisi 16 umorni Swarna Das. গতকালকে বিএসএফ এর ইনফরমেশনে আমরা একটা মহিলা মেয়ের ডেড বডি উদ্ধার করি লাঠিয়াওড়া ফেন্সিং এর পশ্চিম দিক থেকে। তো এটা যথারীতি আমরা কালকেই পোস্টমর্টমের জন্য হসপিটাল কৈলাসহর পাঠিয়েছিলাম। তো আজকে এটার পোস্টমর্টম কমপ্লিট হয়েছে। আর এক্ষণে আমরা 5টা বাজে এখন বিকাল। তো পোস্টমর্টমের পরে আমরা বিএসএফ এবং পুলিশ মিলে বাংলাদেশের বিজিবি এবং তাদের পুলিশের হাতে এবং মেয়ের বাবার শনাক্তক্রমে আমরা ডেড বডি ওদের কাছে হ্যান্ড ওভার করেছি। তো ওরা এখন ডেড বডি নিয়ে চলে গেছে। যে নাবালিকার যে মানে মৃতদেহটা পেয়েছিলেন আপনারা, সেই নাবালিকার বাড়ি কোথায় ছিল? বাড়ি বাংলাদেশ, জুড়ী। তো আজকে এই মৃতদেহটা কে শনাক্তকরণ করেছে? তার বাবা, তার নিজের বাবা ফরীন্দ্র দাস। তো মৃতদেহের শরীরে কোনো ধরনের আঘাত পাওয়া গিয়েছিল কি? এটা তো একটা ফায়ারিং আওয়াজ, আঘাত ছিল। তো এই মৃতদেহটা গতকালকে ঠিক কোন জায়গায় পাওয়া গিয়েছিল? লাটিয়াপুরা, বিএসএফ ক্যাম্প থেকে 2.5 কিলোমিটার উত্তরে কালেরকান্দি। মানে, পিলার নাম্বার কি আপনার মনে আছে? পিলার নাম্বারটা মনে নেই। কি মনে করেন, এটা কি কারণে এমন ঘটনা ঘটতে পারে? হয়তো রাত্রিবেলা তারা অনেক লোক ছিল, ক্রস করতেছিল বর্ডার বা ইন্ডিয়ার দিকে আসতেছিল, তখন হয়তো বিএসএফ করে। অ্যাকচুয়ালি টোটালি এটা ইনভেস্টিগেশনের ব্যাপার। ইনভেস্টিগেশনে পুরাটা আসবে আর কি। Bureau Report, Chini Khorang. Osa mwtaini swkango recruitment khlaijaknani sanmungo kwrak salo police headquarter bwskango kha domani phunuk laikha police constable ni bagwi exam o achuknai candidate rok. Laithangnai 2021 bisio bebagwi 1000 male female police constable twlangnani bagwi saklaimung rwjakmani. Koimung bwlai yachakmani yagulo corona bemarni bagwi bathagwi tonijakmani recruitment process. Paithago physical test paimani yagulo 2024 bisini January talo naharjakha written test. Phiyaba tabukbo yakarjakyakho written test ni result. Aboni bagwi dakti dakti result saklaiwi Osa mwtaini swkango recruitment khlaijaknani sanmungo kwrak salo police headquarter bwskango khadumani phunuklaikha police constable ni bagwi exam o achuknai candidate rok. Oro Tripura Police candidates phai sokpaikha. Actually, obo chini second time. Chwng tei waisa deputation rina hinwi phaikha, karon chwng je last time o je deputation rimani, aboni hoite chwngno kuno official notification rijakya kho je chini o Tripura Police recruitment jeta tongmani abono tak phano complete process khaiya kho. Aboni bagwi chwng tini oro sokpaikha. Chini naimung wngkha, je chini je o recruitment dati process complete khainani wngthun. Abo hai kheno a salo police ni kuchuk dagiphangni thani deputation yapharwi rwkha. Osa mwtaini swkango recruitment khlaijaknani sanmungo kwrak salo police headquarter bwskango khadumani phunuklaikha police constable ni bagwi exam o achuknai candidate rok. দীর্ঘদিন হয়ে গেছে ত্রিপুরা পুলিশের রিক্রুটমেন্টটা নিয়েছিল 2022 সালে, আজকে অবধি 2024 সাল হয়েছে, কিন্তু আমরা এর ফিজিক্যাল কমপ্লিট হওয়ার পরে প্রায় এক বছর হয়ে গেছে। এক বছর পরে এক্ষণে আবার 2024 সালে আমাদের রিটেন এক্সাম হয়েছে, কিন্তু আমাদের প্রসেসিংটা অনেক ধীর গতিতে চলছে, যার কারণে আমরা আজকে এখানে এসেছি। O jaga phai sokpaikha Tripura Police Constable ni wngwi. Hinkhe kwdwkma jora wngwi thangkha chini Tripura Police recruitment khaijakmani. Tei omoni bisingo 2021 o chini notification nokhokha. Hinkhe notification nokhomani pore o chwngno aphuru o corona pandemic ni bagwi kisa jora naharjak wngwi tongo. 2022 bisi o chwngno naharjakha physical December maso. Oboni pore o chwngno kwdwkma jora ni pore o chwngno written exam naharjakha. Hinkhe chini written exam naharmani pore o chwngno kuno update riya kho tabuk se jotoi. Kaisa answer sheet nokhokha, oboni pore o chwngno kuno viva ni bagwi list bo riya kho, list nokhoya kho, oboni hinkhe list bo nokhoya kho, tei viva ni bagwi bo ringjaya kho. Chwng naio je o September maso no chini viva ni bagwi ringnani wngthung hinkhe, tei kaisa hinkhe chini omono wngnai chwngno Durga Puja ni bwskango chini je o police ni tongmani recruitment je process je bathakjak tongmani omono complete khainani wngthung. Chwng kwbangma je candidate exam o achukha, 6000 jon hai borok achukjak wngmani o jagani bisingo chwng ang bo khoroksa tongo, tini chwng oro phai manjak phaikha. Tei hinkhe chwng headquarter o kaisa deputation rwnani phaijak. Wngkha dati dati o process no clear khaina bagwi, complete khainani bagwi. Omswkno ani. Rajakhor Agulini simi Amit ni kokthum Chini Khorang. Kwrak salo Udaipur Jila Congress Committee ni saktharmung bai CPIM yakarwi Congress bodol ni bana romkha khoroknwi retired employee, borokni mung Madhav Jamatia tei Birendra Jamatia. Bodol ni bana yapharwi borokno lamsogwi naharkha Jila Congress ni achukphang Titan Pal tei President Arat Bahadur Molsom tei Congress leader Prashant Sinha. বন্যা নিয়ে আমরা খুব ব্যস্ত আছি, যে জেলা কংগ্রেস মানুষের ত্রাণ সামগ্রী নিয়ে। এর মাঝেও বিশেষ করে জনজাতি এলাকায়, আদিবাসী এলাকার অনেক মানুষ সেখানে কংগ্রেস দলে যোগদান করে, সেখানে বিভিন্ন দল থেকে ইচ্ছা প্রকাশ করেছে। আজকে আমাদের দুজন, একজন প্রাক্তন কর্মচারী মাধব জমাতিয়া এবং বীরেন্দ্র জমাতিয়া, দুজন বরিষ্ঠ নেতৃত্ব কিল্লা এলাকা দীর্ঘদিন আপনার বামপন্থী আন্দোলনের সাথে জড়িত ছিলেন। তারা আজকে আনুষ্ঠানিকভাবে কংগ্রেস দলে যোগদান করেছে এবং আগামী দিন কিছুদিনের মধ্যেই দেখবেন তাদের দুজনের নেতৃত্বে কিল্লা এলাকায় একটা বড় ধরনের আমাদের যোগদান পর্ব আমাদের অনুষ্ঠিত হবে। ভারতীয় জনতা পার্টি থেকে বহু লোক, আদিবাসী লোক সেখানে কংগ্রেস দলে যোগদান করবে। আমরা আজকে যারা কংগ্রেস দলে যোগদান করেছে, আমরা উদয়পুর জেলা কংগ্রেসের তরফ থেকে আমরা তাদেরকে স্বাগত জানাই। ব্লক কংগ্রেসের মাননীয় সভাপতি বাগমার আরত বাহাদুর মলসুম ছিলেন এই যোগদান সভায় এবং কংগ্রেস নেতা প্রশান্ত সিনহা সেখানে উপস্থিত ছিলেন। Udaipur ni simi Rajim ni kokthum Chini Khorang. Kwrak salo Santirbazar bwkhak sini biyalo kwlaijak Dalbidal amchai berai naikha ha kotorni montri kwcham Protima Bhowmik. A salo Laugang, Sishu, Mohoripur, Sabrum, Monu, Julaibari tei Baikhora amchai berai naimani loge loge aroni hati tei phalnokrokbo berai naikha Protima Bhowmik. এদিকে দিবারি। না, Abo hai kheno relief camp o tongnai amchaini lukurok bai kok salaiwi borokni jwngjal tei biyalno saimannani chaitokha hakotorni montri kwcham Protima Bhumik. Daktino haste tei hakotor haphangni bwkhaktwi rohorjaknai nangmani chubachu hwnwi amchaini lukurokno kok rwui kabukha hakotorni montri kwcham Protima Bhumik. মাছের যে একটা ডিপার্টমেন্ট, যে মৎস্য বিভাগ রয়েছে, অনেক পুকুর, লেক, যেটা আমাদের সরকার আসার পরে মৎস্য চাষটাকে এত একটা গুরুত্ব দেওয়া হয়েছে এবং বিভিন্ন ধরনের পুকুর মানুষ তৈরি করেছেন, সেগুলি মাছের চাষ করছেন, সেগুলি শেষ হয়ে গেছে, জমিন শেষ হয়েছে মানুষের, অনেক মানুষের 100% বাড়িঘর ভেঙে গেছে, কিন্তু যাদের বাড়িঘর 100% নষ্ট হয়ে গেছে, ঘরের জন্য 1,20,000 টাকা করে দেওয়া শুরু হয়েছে। ওনাদের অনেকের অ্যাকাউন্টে 50,000 টাকা করে এসছে। অল্প কয়েকটা ত্রাণ শিবির রয়েছে এবং যারা বাড়িতেও রয়েছেন, আমাদের কার্যকর্তারা, আমাদের পঞ্চায়েত এবং শাসন প্রশাসনের সবাই মিলে তাদের ঘরে বাড়িতেও খাবার পৌঁছানো দেওয়ার কাজ করছেন। তার বাইরেও যে যে জায়গায় গ্যাপিংগুলি রয়েছে, সেগুলি দেখে আমরাও যাতে আরও বেশি করে তাদের পাশে দাঁড়াতে পারি, তার জন্য আজকে সারাদিন ঘুরেছি। এবং এই আজকে থেকে, গতকালকেও আমি গেছি গোলাঘাটিতে, আগামী দিনেও বেরোবো, প্রত্যেক দিন পালা করে বেরোবো এবং মানুষের পাশে দাঁড়ানোর সবচেয়ে মোক্ষম সময়। সবাইকে অনুরোধ করব, দল, মত, ধর্ম, পন্থ সব কিছুর ঊর্ধ্বে উঠে মানুষের পাশে আমরা সবাই মিলে দাঁড়াবো, এটাই আমাদের অঙ্গীকার। পাশে থাকার সমস্ত তন, মন, ধন নিয়ে, সবটুকু নিয়ে আমরা মানুষের পাশে থাকব, এটাই আমাদের মাননীয় প্রধানমন্ত্রীর সংকল্প। সেই সংকল্পে সবাই মিলে আমরা বাস্তব করব এবং মানুষের পাশে থেকে মানুষের কষ্টকে ভাগ করে নেব। Bureau Report, Chini Khorang. Kwrak salo Tripura Auto Rickshaw Workers Union tei DIFI ni kwthalaijak saktharmung bai Indranagar, Jagatpur tei Kathakal amchaio twi lomwi biyalo kwlaijak lukurokno baksa ri chum tei nangmani manwi khwnwi. বাড়ি সব জায়গায় তোমার বাড়ি। বাড়ি কি মানুষের এক জায়গায়? আমরা ধরো সরকারের নাই, আমরা তো সবই জানি, আমরা minimum Abo hai kheno biyalo kwlaijak lukurok bai kok salaikha Tripura Auto Rickshaw Workers Union tei DYFI ni haste ojamarok. Manjakha CPIM ni haste ojama Shankar Prasad Dotto tei DYFI ni haste tangphang Noborun Deb akosong. সংগঠন ত্রিপুরা auto rickshaw workers union এবং যুবকদের সংগঠন ভারতের গণতান্ত্রিক যুব ফেডারেশন, তারা সিদ্ধান্ত নিয়ে রাজ্যের বিভিন্ন জায়গায় বিপন্ন মানুষের পাশে দাঁড়ানোর চেষ্টা করছে তাদের সাধ্য অনুযায়ী। এমনিভাবে আজকে ইন্দ্রনগর এই এলাকায় কাটাখালের পাশে, জগৎপুর ইন্দ্রনগর এই এলাকাটা, এই কাটাখালের পাশে শ্রমিক এবং যুবক উভয় সংগঠনই এখানে এসছে। তাদের সামান্য সাহায্যের সুযোগ যা আছে তা প্রসারিত করার জন্য এখানে এসছে। তো এটা যেটা লক্ষ্য করা যাচ্ছে যে আরও সরকারের দিক থেকে যে সাহায্য পেলে পর এই মানুষটা নিজের পায়ে দাঁড়াতে পারতেন। জিনিসপত্র, বাড়িঘরের সমস্ত জিনিসপত্রগুলো নষ্ট হয়ে গেছে, ঘুমানোর কোনো ব্যবস্থা নেই, অন্যান্য সামগ্রী সমস্ত কিছু নষ্ট হয়ে গেছে। তো আমরা আশা করব, এখনো পর্যন্ত আমরা আশাবাদী যে সরকারের দিক থেকে এই সমস্ত বিপন্ন মানুষের পাশে তারা এসে দাঁড়াবেন সরকারের দিক থেকে। কারণ সাধারণ মানুষ অল্প সাহায্য করতে পারেন, কিন্তু সরকারের তো বিশাল সুযোগ আছে। এই জায়গাতে আমরা সরকারের কাছে আবেদন জানাবো, যারা বিপন্ন মানুষ, যারা ক্ষতিগ্রস্ত মানুষ, তাদের পূর্ণাঙ্গ ক্ষতিপূরণের ব্যবস্থা যাতে অনতিবিলম্বে সরকার করার চেষ্টা করে। Rajakhor Agulini simi Omitni kokthum, Chini Khorang. Tinini koktwma aswk jora twino, teibo haste hayung tei ha kotorni koktwma saimana bagwi choyawi naitongdi Chini Khorang. মশলা হাতে নয়, চামচে তুলুন। লংতরাই গুঁড়ো মশলার প্রতিটি 250 গ্রাম প্যাকেটের সাথে একটি চামচ ফ্রি। লংতরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। তুমি আছো রান্নাঘরে, তাই সুগন্ধে ভরে। যা খুশি তেমনই খাই, তোমার জাদুর রান্নায়। থাকে শুধু লংতরাই, থাকে শুধু লংতরাই। কত কেজি রান্না হয়, মনটাই করছো জয়। ভালোবেসে বলছি তাই, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লংতরাই, চাই শুধু লংতরাই। লংতরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লংতরাই। শোনো শোনো ভোজন রসিক, শোনো মন দিয়া, ঝাঁঝে স্বাদে রান্না করো লংতরাই দিয়া। ইলিশ সর্ষে পোস্ত বাটা যেমন ইচ্ছে নাও, মালাই চিংড়ি মাংস কষা চেটে পুটে খাও। আহা চেটে পুটে খাও, আহা চেটে পুটে খাও। লংতরাই কাচ্চি ঘানির সর্ষে তেলে টেস্ট, যে খাবে সেই বলবে লংতরাই বেস্ট। লংতরাই সর্ষের তেল, ঝাঁঝে স্বাদে তোমাকে চাই। আহা লংতরাই বেস্ট, আহা লংতরাই বেস্ট। মশলা হাতে নয়, চামচে তুলুন। লংতরাই গুঁড়ো মশলার প্রতিটি 250 গ্রাম প্যাকেটের সাথে একটি চামচ ফ্রি। লংতরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। Pani sa re ga sa re pa ma ga. Swarnakamal জুয়েলার্স, আপনার চেয়ে আপন। একটু চেষ্টাতেই দুল লেগে যায় নববধূর কানে, একটু চেষ্টাতেই মানিয়ে নেওয়া যায় বিবাহিত জীবনে। নানা অনুভূতি জড়ানো বিয়ের গয়না। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স। पंख मिल जाते हैं ख्वाब वालों को, आड़े टेढ़े जिंदगी संवर ले, ऊंची ऊंची उड़ानें मुस्कानें, उस मीठे पल का भरोसा तू कर ले। जिंदगी में कुछ बनो, है techno. Techno College of Engineering, Agartala. স্বাদে ভরা ঘিয়ের সুবাস লংতরাই। কি ভালো খেতে! শুদ্ধ ঘিয়ের আবেশ ভরা লংতরাই। অপূর্ব সুগন্ধ। পুষ্টি ভরা ঘিয়ের খাবার, গাওয়া ঘি প্রিয় সবার, লংতরাই। একেই বলে বিশুদ্ধ ঘি। বিশুদ্ধ ঘি, নাম মনে রেখো লংতরাই। লংতরাই ঘি, রোজ খাবারে তোমাকে চাই। লংতরাই, লংতরাই, লংতরাই।